Y bon tarde, bon tarde, familia por duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Weta ki dia? Jesus, weta charason dia di tur corazon 9 di februari di aña 2022. Mas ku claro, mas ku claro ku nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, tanto riba tereno local como internacional. Mira aki, no mi por cuminsa bisa bo cu nos a mira manera un limpieza pa ni stadion em. Nos a mira parti pariba cu nan a kita manera cantidad di containernan parti pariba. Mi sa cu ta bay nan a bay cu nan un caminda pero parti pariba si a keda manera un veld di bala, ya, parti pariba. Parti pabou si ke tu bay mira aki saca mi waya mi manera tumba ta bisa tuna lensi go lo pabou ey e scrapyard ke tu bay den parti pabou ey ay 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 nos tin pabo tambe cu den futbol na Corsou diferente cambio nos tin cu e hungador Evelio Kundumi a regresa Corsou bek atacante colombiano di ekipo di King Chan mas cu claro nos tin pa bo tambe cu Sybren Hoekstra ta bek e tricolnan di Jong Holland ke men di ayinan tambe tin hopi movicion pa locual ta trata futbol nan ta bisa cu Payo B posibel asistente di tecnico di tecnico Mark Muzo Esaki ta ekipo di Banda Bou, mas ku klaro Union Deportivo Banda Bou, Undeba. Tin tambe ku Pito Roosje lo regresá ekipo di Sutok, atakante kende a bira konosí ku ekipo di Muizenberg. Segun nan ta informá, na Boneiru ke ta bai pendiente pa lokual ta trata futbòl, ki dia futbòl ta ranka sali, mas ku klaro. Nos ta spera tambe pa tende kon ta moviendo e ekipo di Real Rincon pa nan presentacion proximamente, pa pa cual ta trata Club Shields. Mas cu claro, nos tin un cantidad di informacion pa bo pa locual ta trata internacional. Mark Overmars, Suse Overmars, aki nan ta bisa ambo para keto. Mas di ocho hende muhe a denuncia Mark Overmars cu su sex maniac ke ta, ya, e ekipo di Ajax. Ya, da koe kende kabe bon, por ta kende kabe bon. Ah, amor toch. Ban serio ke kon nan siamo. Ay, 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 ta konto. Nos de ku Mbappé ke tu bai ta laga tur hende den duda. Mbappé, tremendo hungador di ekipo di Paris Saint-Germain, PSG. Mas ku klaro, nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos tin Erika Mercer djis aki rato den programa tambe. Kiko mas bo por ke? Tur esaki muchu mas den programa Kampion Deporte Vida 24.7. Sinta duro Feliciano! Sinta stret wati! Sandoval, Cristobal, Calbal, Casbal, Picabal, Bitterbal, Sí, sí, tur tipo di bal. Pinge ponge. Pinge ponge, esun di futbol tambe. Futbol tambe. Pasobra Pawe tantu deporte lokal i deporte internashonal so waña pitin pam pum! Carnavalesco! Esei ta Eddie Melan, ate cachimba, dale un trek. No dale un pof, dale un trek. Y sube con Eddie Melan, ate Turista que dale un pop de cachimba. Baila mi tumba ribe ritmo cachimba. Ay, trek, trek, trek cachimba. Trece pals unión de nos carnaval. Feliz año 88. Eddie Melan, ate cachimba, dale un track. Mm -hmm. Dale un track de cachimba. Turista dan Turque, dale un track de cachimba. Mm -hmm. Carnaval. Que carnaval, sí, carnaval. No. Que? Ah. No, sí que. Mi pueblo está baila cumbia cachimba. Ay, trek, trek, trek cachimba. Amba, para quieto, amba. Es un carnaval que ta haci falta, no? Ay, ay, ay. Bo ta comprende? Mi, mi, se, mi, se, mi se canta un tumba pa nan, bo. Va canta un tumba un bia, bo sa? Carnaval ta bai, carnaval ta bin. Ki ora ku carnaval bai bin, nos ta goza sin fin. Ki bo di ei? Manera Randy por ta bai bin, a falta move, bai bin. Ahora que te acabo. Ta cuella cabe bo. Cielito lindo. Bo cielito lindo, no? Y nos ta cuminsa den ambito di deporte local mester bisa cu nos a pasa baña stadion compadre. Parse manera cu bos y burico bo ta yega shelo atrobe. Parcialmente, no? Ya, no completo, parcial. Nos a mira parti pariba, ma den un veld. Un cantidad di container a bay di parti pariba, ya. Di, di, ah, de compania cu ta transporta cuminda, ya, pa Boneiru cu diferente otro cos, ya. Nos a mira basta limpi parti pariba. Pero ke ta bay parti pabao, ya, eynan ta Tuna lensi golohe saka mi wayami saka mi wayami compadre ya tu ko a keda e scrap yard manera e turista a bisa nani ku ta scrap yard el a mira boto ku kone heru bieu e ke medi ta scrap yard e pa bou esi increibel ya pero ayer nos ta mira ya anto esaki. El a sorprende nos. Nos a mira den un matutino di ayera ku tin un outo pará, asta e marka di outo tin ku ta un di e propaganda, un di e sponsornan ku ta Hyundai, pará na hato, asta e koló tin blou, ya. Anto ta pará basta dia kaba anto bra polis a manda bisa ku nan no move outo, nan lo label riba dje, anto bra pone nan label anto nan ta bai kuné, anto e gastu ta riba e. e e doño di auto. Ya, pasobra e auto tin tantu ratu, tantu lunas para caba. Awor, ora cuerpo policial ta saca e e e comunicado aki di over asunto di auto, den nan porta, den nan porta practicamente, ya, tin un dos, tres tractor, boto bieu para eynanan. Anto mi ta kere nan por wak te na hato ya esun ku ta na hato ante esun ku ta dilanti nan porta nan ta mira. Ya? Esei si ta increibel. Awor ki ora cuerpo policial ta bisa den cos aki? Nos ta mira poco cu para riba tereno publico, no? Si, openbaar terrein. Si? Anto, anto ki ora nan ta label esun nan na stadion ei? Ki ora nan ta manda nan e label esun na stadion to kita nan? No ta cumbi. No, mi ke men di den e pista di cuerpo policial. La sali ayera den corant. Ya? Cu ta bisa na hato tin un auto para, marca Hyundai, blauw, kiko, torno, bobe. Si no kitele, ta bay tuma medida. Anto e medida cu nos tin na stadion, kita ki dia ta tuma cune? Esey tin no lunas, años caba ta para aynanan, ya. Un proyecto di cloaca cu a caba, anto bra ke tu bay e coe ta pone aynan. Mi sa ki tracker ta haci den cloaca, ya. Mi sa cu tracker tambe ta forma parti di cloaca. So cloaca mi sa cu tubonan ta pasa, bo berde? Anto pa e di mes e ora e parti di septic tank bo ta elimine septic tank, ya. Ban wak ku nan ta tuma medida ke seta so den nan bista. Ya, antes ei ta un tereno habrí tambe, por sierto. Un tereno habrí, openbaar terrein. Ok. Esei ta e parti ei. Kontento tòg di mira basta un klaridat den stadion i nan, pero parti pabou ke to bai no ta un bista. I mi ta bolbe ripití, ni e diputado, Ni e presidente di FFB, ni esunnan ku ta atendé ku stadion ku ta Indebon, nan no tin bòls. Nan no tin saki webu. Nan no tin. Ya, pa bisa ku na palabra da papiamentu nan no tin. Ya, so masha dia e parkeerplaats di stadion mester limpi limpi, anto sòru pa drech'é bèk tambe. So ora bin bèrdat manera Ryan Frans a bisa, bin ku tur e molini bientunan ei, e kos ei ta hopi pisá pa e Suela, kaminda e parkeerplaats ta, ta p'esei el a daña e parkeerplaats tambe. Te, te, te bainanan ku nan a pone na nan di e molina di bientunan a daña e parkeerplaats. Awor pone, el kita tur kos, anto ba pone un lag nèchi di asfalt, ya, riba dje pa pint'é tambe pa ora hende ta bin stadion, nan por bin wak wega trankil ku nan vak pintá bunita, ya, pa nan por wak wega di futbòl masha trankil ku nan outo pará nèchi. Mustra ke kos ta un stadion. Esei ta e loke tin ku hasi. No derecho e stadion tambe. E stadion ta basta fo'i òrdu. Òl bai òl. N sobra plaka te kuantu san nan a sobra? Mas di dos miyon. Nan a sobra ta kiko nan kita? Bo ta sobra plaka no bo ta hasi nada ku e plaka? Ai. Nan no sa ki pa hasi ku e. Nan ta ai hombre ta kiko? Un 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 un. Un un kabes di un partido ta bai sinta papia ku Pechtold. Bisa Pechtold no ku manda plaka. Anke la baha kaba sòru pa Hulanda manda plaka ta gasta e plakanan poko. Esei mester hasi. Ta sobra plaka no tin kopa hasi ku plaka kinan. Kansa hende. Ol be ol. Nan ta bisa Payo Bay, posibel asistente di tékniko di Mark Musso. Ya, un deba trahando den silensio, nan ta bisa. Nan ta bisa e konosido Brenton Payo Valentin lo por ta bèk den promé divishon di futbòl FFK. Esaki sigur no ta algu ku primeramente lo hala atenshon, mirando ku ta trata di un futbolista kende a mira akshon na nivel mas altu di futbòl riba nos isla. Segun nan ta informá, Mendy un deba trahando den silensio, lokual ku sí a hala atenshon ta ku Payo ku tur probabilidat lo bai ta bèk den promé divishon, pero awor komo asistente tékniko di orguyonan di Banda Bou, Union Deportivo Banda Bou, Undeba! Ayayay! Union Deportivo Banda Bou, para te kieto. Kerman di Payo ta ki ekipo di Undeba, Undeba trahando den silensio ta bisa. Ivelio Kundumi a regresa Kòrsou, atakante kolombiano di ekipo di King Chan, e barikada di King Chan SUBT. Nan ta bisa ku e kolombiano atakante di ekipo di barikaelnan di King Chan di SUBT a regresa Kòrsou. Ta trata kaba di Ivelio Kundumi, kende aña pasá a join e ekipo y sigur tabatin un bon temporada, segun nan ta informa. Encabeza e lin pa encabeza e linea ofensivo di ekipo dirigi p'e tecnico Harry Caldera. Ta trata aki di un atacante cu conoce gol y sigur tabata un ayudo pa e ekipo di King Chan por a alcansa calle seis temporada pasa. Kemen di Ivelio Kundumi. Ta bek ke badikelan di Kinchan para te kieto. Sybren Hoekstra ta bek e trikolan di Jong Holland, atakante hulandes europeo ku a hunga Concacaf na 2019 ku ekipo. Nan ta bisa e futbolista kende por a hunga komo mediokampista ofensivo i tambe den liña di atake. Sybren Hoekstra a yega Kòrsou i a join di trikolon di Jong Holland. Ta trata aki di un hungadó hulandes oropeo ya konosí den organisashon dirigí pa e tékniko Lennox Mauris, kende na aña 2019 a hunga Concacaf Caribbean Club Shields ku ekipo. Mientrastanto e ta di regreso pa asina join e preparashonnan ku bista riba e próksimo temporada ku ta inisiá na mart próksimo i alabes edishon pa aña 2022 di Concacaf Caribbean Club Shields ku lo hunga na aprel próksimo na Puerto Rico. Nan por bin ku Sybren Hoekstra, nan por bin ku ken ku nan ke, pero nan enfrentá Real Rincon di Boneiru. Nan ta bisa Sybren Hoekstra ke bala, e ta pasa un, e ta pasa dos, pero limpi, limpi nan ta kita e bala fei dje kinan. E ekipo di Real Rincon ta bai den atake, poniendo un bon pase padilanti kinan, moviendo e ekipo di Real Rincon. Nan ta drenta riba teritorio di ekipo di Yòlel, nan ta tira i, i skucha públiko, e bala ta den gol, e ta den gol. Gol! Di Real Rincon! Ay papa! Mi a mira Reani caba amo. Reani ta grita gol di Real Rincon. Párate quieto. Mi ta loba Reani wen claro. Ya bo sa. Nan por bin ku Sybren Hoekstra, nan por bin ku ken ku nan ke, pero nan topa Real Rincon. Mira aki, manera Nildo Martes diamo, ta un tabla lo bula, jongens ke bisti na meisjes, ta un tabla lo bula, meisjes ke bisti na jongens, ta un tabla lo bula, buri mi garan, gosa carnaval. Mm, Nildo Martes am. Nildo Martes diamo, ate pueblo ta gosa pa tiki tu pare, pa kiti ku pare tumba. Nan di ba pasa den kora, pare tumba, no, te pueblo ta gosa pa kiti ku pare. Ay, ay, ay. Pendiente pa mas, Peter Roosje lo regresa ekipo di Sitok, segun nan ta informa. Peter Roosje lo ta pensando pa regresa kas, segun nan ta informa. Esaki unda ku su chèns ta grandi pa e próksimo temporada. Lo e ta ku ekipo di Sitok den promé divishon di futbòl di FFK, Federashon di Futbòl di Kòrsou. Ta trata aki di un futbolista kende e temporada tras di lomba tabata ku ekipo di Centro Dominguito i anteriormente tambe tabata mira akshon ku entre otro ekipo di Vesta i ekipo di Hobentut Fortuna. Despues di a bira konosí den futbòl lokal ku ekipo di bario di Muizenberg Sitok ya ta bèk. También di Swendel Peter Roosje lo por regresá ekipo di Sutak bèk. Pues rumoresnan insistente ku Peter Roosje lo regresá kas i lo ta bèk den e kolegialnan di Sitok bou di direkshon di Christon Brunkart, segun nan ta informá. Mas pa lokual ta trata deporte na Boneiru aki tambe ekiponan bosan a inskribí bosan ekipo ya pa e próksimo temporada di futbòl. E men di wak pa bosan ekipo ta inskribí mas ku klaro. Ya, nan ta bisa men Rudrick Chamo Pop ta bek ekipo di Jong Holland, e máksimo goleador i MVP di temporada pasá. Rudrick Chamo Pop ta bek ekipo di Jong Holland. Pero Jong Holland ke a tende ku nan tin enfrentá Real Rincon, nan a kuminsá buska yen hungadó, ya. Sa pa kinan buska hungadónan aki? Ta pa bin tuma sla saka Real Rincon lo ta. Si, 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 mi ke men di ban serio asina. Nan a buska, ken nan a buska atrobe? Nan a buska uno ki Sybren Hoekstra. Ata nan a buska Roderick Chamo Pop tambe. Ha. Nan kin sa ta kita spera nan na Puerto Rico no. Nan no sa no. Equipo de Sea-Talk, si ustedes, ah, equipo de John Holland, si ustedes saben lo que les espera en Puerto Rico, ustedes no siguen trayendo jugadores no. Ya en Puerto Rico van a enfrentar al Real Rincón de Bonaire. Es un peligro, ya tú sabes. Mm. Tú tranquilo, yo nervioso. Ah, ok. Anto bisa abi futbolista kende resulta e máximo goleador. A la vez MVP de campeonato di futbol FFK 2021 pa loke ta trata Prome Division ta cambia di ekipo cu bista riba e temporada binidero. Ta trata aki di Roderick Chamo Pop kende tabatin dos gran temporada sigui cu ekipo di Inter Willemstad. Ku a resultá e subkampionnan di aña pasá. Mientras tanto, nan ta bisa ku kosnan ta sigui move i Pop su firma ta bou di akuerdo ku Jong Holland. Ayer anochi, ke men di Roderick Chamo Pop ta move di Inter Willemstad i ta bai ekipo di Jong Holland. Uhum. Caramba, raketa. Ora bo mira meneer antes na ya, bo pensé que en paz descansa. Coco. Santiago. Coco ki bo papia mal di Holland, mira ke ta come bom. Bo mira ken mas Shon Pero Sal. Bo papia mal di Holland, Jesus sea, Shon Pero Sal, bo papia mal di Holland, ta come bo mata. Ya. Oiga, nan ta scuchando esta Shon P. Coco en paz descanse. Ya. Todo en broma, nada en serio, pero un cos si bosan topa equipo di Real Rincon guarda curpa. Ya. Guarda curpa. Ya. Muchanan di Real Rincon ki ta bon come, gen yuwana den, den curpa. Ya. Hopi kleine beest. Trainmentu formal ta men di Jong Holland warda kurpa. Nan ta bisa chèns ta grandi, nos a pasa un rato riba internashonal, ku Marc Overmars lo por risibí sanshon disiplinario. Den esaki ekipo di FC Ajax lo a indiká ku nan lo entregá e rapòrt na Instituto Sportrechtspraak. Ya. Inisiá un investigashon esaki por kore riesgo ku chèns grandi ku Mark Overmars lo risibí algun sankshon. Un investigashon disiplinario ta nifiká ku esaki ta interesá òf interesá algun grupo profeshonal unda ku e investigashon riba Mark Overmars lo kondusí pa lokual ta trata e parti aki di e asuntu di Overmars aki. Mark Overmars ke sigui su kuenta ta masha kla. Ya. Djadumingu último, Marc Overmars a anunsiá ku el lo bandoná ekipo di AFC Ajax komo direktor tékniko. Despues a bin sali na kla ku e tabata manda parti íntimo via di mensahe pa algun di su koleganan hende muhé di e ekipo. Ta kuende kab'é bon? Ke men di no. Marc Overmars ta saka potrèt di su parti íntimo ta mand'é pa enan ku ta den Ajax. Di hende muhé. Ta kuende kab'é bon? Awor si ta loko bo ta. Nan mester bisa bo bai. Awor ke ta chèns ta grandi ku Overmars lo risibí sanshon tambe. Ta kuende kab'é bon. Ke men di hasi kon na tinu sino. Ke men di ta kuende kab'é bon. Ah! Ta konto. 26 minuut pasá 12. Den su enemino 24.7. Mbappé ke tu bai ta laga tur hende den duda. Ya, ta kio koriente bai? Mane airco mane pero mane kieto. Ah, ba bai airco. Ah. Bucho beheid. Ah, bo se busca un airco silencioso no. Y no, airco airco silencioso, silencioso. Da silencioso mesa y da. Y no, ba busca un ku ta traha mane motor y boto. Ah, ta bisa for di Paris, Kylian Mbappé lo papia di su futuro te despues di weganan di Champions League kontra di Real Madrid. Paris Saint-Germain mientras tanto tin contacto cu hendenan cu ta rondona e hoben pa purba convence nan of purba convence nan pa yuda den su renovacion di su contract, segun nan ta informa. Nan ta bisa cu Mbappé lo staciona su futuro te despues dje eliminatorionan di octavo di final di Champions contra di Real Madrid, ekipo cu ta loco pa Mbappé bin cerca nan, pero net precisamente den Champions e siguiente contrincante di ekipo di Mbappé cu ta Paris Saint-Germain, ya cu ekipo di Mbappé ta hunga den dje, su siguiente contrincante lo ta ekipo di Real Madrid, ya. Awel, nan ta bisa tambe ku di su parti no ta entregá i ta sigui hasi esfuerso Paris Saint-Germain pa e franses renobá su kontrakt. Segun nan ta informá, ya nuenen sa unda Mbappé ke ta, ke ta keda Paris Saint-Germain òf e ta move pa ekipo di Real Madrid. Real Madrid a ofresé asta doshen miyon di euro pa e hungadó aki, ya, pero bo mes sa, por a laga e bai, pero Sheik, ora ora bo tene Sheik ta doño ya di Paris Saint Germain, poko bo por hasi ruman. Sheik no tin ku nes ya ku doshen miyon, pasobra Sheik tin mas ke esei. Enton Sheik a bisa, Mbappé ta keda te ora su kontrakt kaba. Anto despues ei si e ke bai Real Madrid e por bai. Pero mientrastanto doshen miyon mi no mester dje. Keda ke doshen miyon, pasobra e ta keda te ora su kontrakt kaba. T'esei ta Sheik. N ta por nada, n ta pa loko ta yama hende sheik no. Bo ta compra, bo ta comprende un homber ta ninga 200 milyon di euro pa un pa un ado bay. Bisa cu ta keda tur su contract caba. Cla. Ya, sheik mi ta. Mhm. Well, al bij al. Pendiente pa mas. Nan ta bisa Chen ta kiba record den skas artístiko ku a laga Hanyu sorprendé. Skidó merikano O'Brien a hasi operashon despues di un kaida kruel na Beijing, segun nan ta informá. Su sea. Hulanda ku oro i plata riba distansha di 1500 meter den kareda di skas maskulino. Oh, Hulanda. Ja, ja. Nederland, kikkerland. Gerald Williams, kende hunga ku Bravos i Yankees a fayesé. Ja, e hungadó aki a fayesé di kanser. E tabatin 55 aña di edat. Basta hoben tòg. Gerald Williams, el a hunga pa Bravos i ekipo di New York Yankees. Nan ta bisa Bauer. No ta bai enfrentá kargonan kriminal di asalto seksual, e pitcher aki di Los Angeles Dodgers. Oh. Man. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte, mi tardi unu. Bon, mi ke Erika aki ta oloshi a para ku Erika. Oloshi a para, pum, sosega, pum, bebe awa, pum, i sigui awo, sigui awo, sigui awo. Ido. Boy dap no. Mashin di kos ki falta bo, dia i nochi bo a koopera, awor ku ta tempu e karnaval basta pitra. E pueblo ta warda riba bo, mihó bo no hasi kos mahos. Karnaval ta un kos di nos, pen kai den pos. Sigui awor, ai sigui awor, no pone mi kara na bèrgwensa, sigui awor, mi ke pidi bo, sigui awor, sigui awor, sigui awor amo, mashin di kos amo. You know. Para keda amo. Visandor ta kose mantel tur aido. E di mi ta gusta bisi boye mantel. Visandor. Mi ta gusta bisi boye mantel. Tusha. Aha, bisa buta. Mashin di kose ki falta bo Dia y nochi ba coopera Y awor cu ta temp di carnaval Ba stop di tera E pueblo ta warda riba nos Miho bo non haci cos mahos Carnaval ta un cos di nos Pen cay den pos Sigui awor, sigui awor No pone mi cara na berguensa Sigui awor, sigui awor, sigui awor No pone mi cara na berguensa Sigui awor. Dushi amo, mi ke pidi bo bara keda amo. Eta ese ta tuma, manera manera mi colega ta bisa Mavis amo. Ta pa Mavis ta escuchando awo, ta pa Aita su casada tambe. Pero ke manera mi colega ta bisa amo, te eseinan ta tuma Mavis amo, te eseinan ta tumba. Jason Dominguez ta un dje e prospectonan di New York Yankees, ya, cu ta wordo considera un joya den e farm system. Jason Dominguez ta un dje prospectonan di New York Yankees cu ta worde considera un dje joyanan den e farm system. So pa tur esnan cu ta Yankees ey. Den un vindishi, un karchi Jason Dominguez a bende pa e suma record di 474 mil dollar. E karchi di Wander Franco firma pa bende pa bende na 198 mil dòler tambe, kende e mes vindishi e karchi di Honus Wagner tambe wòrdu bende pa 3.750 mil dòler. Ke men di e gai aki ta wega, Jason, ta di nòmber bon, Jason Dominguez, ya, 474 mil dòler, un di e. Un di e prospectonan mihó cu Yankees tin den su sistema, den su farm system. Ta pa chikí, chikí, prospecto grandi ki di Yankees ki, Jason Dominguez. Un ta, e ta un di e joyanan den farm system di Yankees. Ya. So laga Dios protegé p'e keda salú. Pa ora e sube aki nos haña Cátedra di Jason Dominguez. Solo pa Edsel Peters tambe. Michel Boekhoudt. Tur esnan ta Yankees no. Chiqui Cecilia. Tur ta Yankees no. Yankees del alma. Solo pa Tontje Cecilia. Tambe ta den sintonia. Dani Alves luciendo cada dia mihó. Ya, e futbolista veterano brasileño Dani Alves ta luciendo a pesar di su edad cada dia mihó, nan ta informa. Den e wega ultimo di Barcelona, Alaves, Alves a den el wega ultimo Barcelona Alves a luci en grande atrobe. E veterano su pasenan ta casi perfecto, nan ta bisa, y semper e ta den bon posicion. Dani haña un karchi kòrá den e wega ei, apesar di ser e veterano ku tambe ta hunga den e selekshon di Brazil ta lusiendo sumamente bon. Dani Alves gasta 38 aña Dani Alves ke tin ya. Antobra su pasenan ta kasi perfekto nan ta bisa. Wèl wèl. Nan ta bisa ku Barcelona. Ta un sponsor di 280 miyon di euro pa tres aña. Spotify ta sponsor Barcelona. E team di Barcelona a haña un patronisador pa e proximo tres añanan. Ta trata di Spotify, cu ta un compania sueco cu ta traha riba produccion di musica y streaming. Spotify lo hinca no menos cu 280 miyon di euro den organisacion di Barcelona. Pa loke sepa. Ah, ta ke ta ke mester sa koi. A a a blief? Ken? Kon ta skribié? Kon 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 ta skribié? A a aha. Ken? Juni Gil ku mi amigo uh, Jonathan de Wind? Si si si. Ta kon ta skribié koi? 280 miyon di euro. Un kompania sueco a hinka den Barcelona. Nan sa ta kon ta skribié le? Mira ke nan me hay un miyon me nan ta bira loko. Figura bo me hende di no koloke ku 280 miyon. Ta ta kuenta ka ay nan ta bira loko. Mira ke nan ta kumpra Corvette. Nan ta kumpra submarina. Nan ta bira loko. Ta kuenta ka be bo. Ay ay ay. Feliciano, abri e liña pa mi scucha mas que dos di mi audiencia, mi hendenan cu ta scucha mi, ya, algun di hendenan cu ta scucha mi, algun no, hopi hende ta scucha, ya, awe ta mi ultimo dia, ya, si, si, no, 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 como ta, aki, aki, aki tres. Pa e temporada aki, awe ta ultimo dia cu mi ta presenta e programa. Correcto, correcto. No, despensa, despensa, no, pa, pa e tem, mi ta pidi despensa toch. Usa bo idioma Correcto. Eso. Awe mi ta bai pa un temporada, mi ta regresa bek. Ke bai di trankilo den nomber di Dios. Ya. Feliciano rabia ku mi, en berdad e tin rason di rabia. Ya. Nos tin oyente al dia. Oyente bon tarde den aire. Ay, primo Walt, bon tarde. Aki ta ku Bully, no? Lili Signaldo. Signaldo, ya bo sa kaba. Primo, mi tin ku bisa, mi tin ku bisa bo si mi tambe ta Yankee, bo a sa, no? Bo tambe Yankee? Ta koba sempre miño teamnan. No, no. Ala teamnan ku tin mas plaka. Ami lanta Yankee. Ba lanta Yankee, ba muri Yankee. Si, muri Yankee. Anto otro ko primo, mi ta masha contento ora un ko ta bon, bo mester bisa ta, no critica so, no. Mi ta contento, mi a mira, si mi a tende bo bisa, mi ta kere den dibu tambe, ku nan a cuminsa limpia e containernan. Na stadion ta hopi bon, bo tin aplaudi esei. Mi ta contento ku e gobierno a atende tok bo mensahe. P'esei mi ta spera ku bo yega mas pronto posibel pa tur kos sigui kana manera mester ta. I mi ta mira un progreso tambe banda di veld di ATC ku nan pone klinker rond di tereno. Bon. Ke men di nan ta hasiendo algu tok positivo, no sin ku bisa ora ku ta bon tambe, pero nan tin ku kòrda tambe si ku e sobranan. Esun di di mi ku mi ke bisa bo e tereno di drag race ku tin banda di Kaya Indira wak ku nan por drechel ya pa e e wega por sigui mas mihó. Bon, danki. Esun di drag race. Ah bon, oké bon. Bon bon. Ok. Primo Bully di esnan ki a su di drag race, ya, e berdad. Ora nan ta haci ko bon, mester bisa nan haci ko bon tambe. Ya. Ojalá nan sigui haci ko bon. Ta bon pa nan mes, ta bon pa Boneiru completo. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde, Baluart. Hepa, mi amigo Max Sumter. Eh, mi ta, mi ta desea tur cos bon. To pronto bo lo ta ahí completo trowe aki. Danki mi ruman, danki. Den nomber di Dios. Pa nos sigui scucha y pa nos hibe palabranan pa nan drecha poco cos. Pasobra ahi nan ta cla, ahi nan tin mas cos pa drecha. Tin mas cos pa drecha, sigur sigur. Hopi bon, bo tin pur rason ainda. Pone hopi cos tin pa drecha ainda. Bon, con ta cu Flamingo? Flamingo, Fla, no, Flamingo ta cla pe aña aki. Bo mesa laga traha poko polo shirt pa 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 fanatikonan di Flamingo ke men di pa nan ta kompleto den stadion. No, sigur sigur. Esei no ta bai traha awor. Si, pasobra kos ta bai ranka sali. Bo. Pero anto ora kos ranka sali aki Flamingo mester ta kompleto. No, kompleto nos ta semper. Pasobra si no mi ta bin ku ATC kompleto dèmpel Flamingo. No, bo mester bo por bin ku ATC Ibi Cerón tambe. Ah, Ibi, no, Ibi te mester teido. Ibi ntei ni as den bara. No, wa como di. Mi ta, mi ta sera pa mi tende Ibi. Si, awo waki. Eh, Raimunda, e ala ene ainda? No, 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 ta mi meta ala. Ta bo meta? Ta mi meta ala, wo kento ku siga. Pa como mi siga si no pipa. Siga. Bo, bo, bo. Bo, bo. Bon, danki, Eh, danki. yo, eh. Ok. Ok, esei ta Max Central. Max di Raimunda ta hala mate me ta hala woki. Ai, ai, ai. Tanto ekipo di Flamingo ta armando un team y nan bastante formal. Ya, nos no ta duna nomber awor aki, pero nos ta comprende cu tin basta movicion den ekipo di Atletico Flamingo. Aña pasado, a ver, temporada pasada, mi a bisa tin hopi movicion, pero ekipo a defrauda. Pero tin hopi leccion tambe den e parti final. Ke men di all be all, nos ta spera ke aña aki e ekipo di Flamingo lo ta completo atrobe, ya. Anke bo mesa nos ta simpatisa ku ekipo di Atletico Tera Kora, ATC, i nos ta keda simpatisa ku ekipo di ATC, manera ta bisa. Bully kita tur, Bully ta papia over di ke metro abe di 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 ATC, awel Bully tambe ta ku ekipo di ATC, mas ku klaro. Nos tin oyente na liña, oyente bon tarde den aire. Hey Watty, bon tardi. Bon tardi. Ku Primo Bernabela. Primo Bernabela, kon ta bai? Ah, wel bon, basta bon. Ok. Mi ta desea bo un pronto, laat me bisa, recuperacion total, ya bo pronto bo ta bek, huh? Danki, primo. Mi a yega e punto pa un par di bia. Ok. Pero mi ta sa ku ta mañan ku ta bai, mi kere djabierne. No, mañan, mañan ku Dios ke. Mañan, mañan. Hey, bon bia tur kos bon pa bo. Danki, primo, danki, primo. Ok, hopi danki. Primo Bernabela, para ke nos comenzando Erika acaba yega. Erika Mercera, ku ta sigui ke programa hunto ku Renny Winklaar mas ku klaro. Nos ta conversando ku Erika Mercera mas ku klaro. Erika, bon tardi, bon bini serka nos. Mi di aki bo a perde, bo telefon a para. Bo telefon a bo loshi. Nos tin oyente na lia. Laga nos tuma oyente ke nos ta conversando ku Erika. Oyente, bon tardi, den aire. Woti Erika Feliciano Woti di mi parti tambe di famia Serous laga mi bisa bo asina nos tambe ta desea bo pronto recuperacion y un cos cu mi kier a pidi bo Woti pone Dios dilanti reza hopi Pasobra te ta esun mas altu aki na mundu. Sigur, sigur. E konosé i e sa tambe. Si bo pidi el e wòti, e ta yuda bo. Ya. Pero bo mes sa ku hopi amor p'e si. Ok. Bo a komprendé? Mi a komprendé. Anto bo sa mi a tende Max Center papia papia ku nan ta kla kaba. Pero segun mi ku te na nan ta kore ta buska un hungador. Si, nan ta buska si nos nan, si ADC nan ta buska nan. Si, si, si. Oh, mi ta hopi rabia ku esei. Nan ta kore buska un hungador te kos e ta duel mi hopi. Pasobra mi a tradu kora bon Atletico tera kora su directiva y e trainador ta traha duro. Lanta muchanan aki for di popilo bai bira grandi. Anto kiko ta pasa ora ku nan mira nan ta bisa dikon nan mes wòrdu bo sa mi ke puntra nan no esnan ku ta kue hungadornan dikon boso mes ta traha hungador. Mi a komprende si si Bo a mi komprende? papia serio ku nan. Kos si pero mester bin un lei si mi ta spera pronto lo bin un sistema ku bo ku bo hunga den un ekipo bo tin ku keda den ekipe. Pa un par pa tres aña por lo menos. E korekto bo a komprende? Ok. Asina pero bisa mi ke bisa nan si. Tantu Max Hendr. Kòrda bon, ni mase kiko bo hasi, kuantu un adobo bai kuné, pero bo ta kibra ATC. Ok. ATC ta krese i sigui krese bai. Manera bo di ei. Ok to. Bo danki. Tur kos bon bo tene. Anto kòrda bon, ya si ker un bia den luna yama. Masha bo, mi ta yama. Bon? Mi ta yama. Ok, bon Bo bon. danki. Ora si nos a blaka nos lio rato, ora iba kabe papia nos tin Erika Mercero entre nos. Erika, bon tardi. Bon tardi Wouty, bon tardi Feliciano, bon tardi radio escuchanan. Aha, corda semper cu Feliciano ta portugues. Ora bo, awor nos a pasa deporte bas, awor nos a combersa un rato. Anto caba mi ta duna algun informacion, pasobra semper e training a bay tres siman atras. Tres siman atras. Dor cu Wouty a papia tres siman, entonces nos mester manda algo den aire awe, di moda cu nos. Ta ta Bo mester a graba mi pa bo djis imita no. Bo ta imita No, tambe no, bo. ami no gusta nunca imitacion. Ah, bueno. Erika ta Erika mes. Pero pero bo por a siña un algo toch. Bo ta siña toch? Ta No, e posibel ta siña. forma Ora cu bo bo tin. bo ta imita ora si bo ta cuenta bo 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 un ritmo bay. Pero al be al. Laga Deporte invitacion. 1094.7 ta keda di abo su man ku Renny Winklaar su man pa asina sigui deleita e audiencia ku ta basta grandi den horarionan aki, sigur di diesdos or bai te dos or ya nos tin audiencia tremendo riba e radio emisora aki y otro programanan tambe ta bon scucha sin lugar a duda riba e radio emisora aki ya ku ta 94.7. Como esa experiencia despues ku di mi malesa ku bo mester a pensioen sin tabata mucho prepara pa Pasa deporte. Mi ta bolbe bisa manera mi a bisa shete luna pasá. Ta kon e koki lo por bai? Ni Ryan ni Watty, Ryan Frans. Korekto, Fraps. So normalmente ora ku mi mester hasié antes, mi ta kore bai seka Ryan i mi ta puntra Ryan, Ryan bo por yuda Erika? Ami si no ta bai studio bai bai papia. Radio, Ryan a tum'é over. Despues no a keda nada otro mas pa mi a tum'ele i karg'é. I mi a bai siña un ratu pa sa kon pa ora ku bo yega kon bo tin ku papia, kon bo tin ku atendé ku tur e otro deportenan, buska nan, etcetera, etcetera. E ora mi a bin pas'el den mi forma. Ya, kon bo ta, kon bo ta buskando informashon deportivo? Mi ta subi mayoria bia internet. Mi ta pasa tambe serka personanan ku ta bai organisá tornei, tuma informashonnan, resultadonan den tornoi. Mi ta tuma nan serka Susi Quant, ansobra laga bisa si ta bolas otro kos serka e persona ku ta organis'é. Anto mi mes ta keda yama tambe pa wak si mas tin mas informashon, algu nobo di kada u serka señor Luti Balentin. I asina nos a hasi informashonnan i mi a gosa un bòl papiando den e seis luna i un simai. Mi no por gaya. Despues mi a hañ'el algu tòg. Hopi bon, i mi a bisa mi mes ku mi tin ku bai spesialisá mi mes, bai bai siña, pasobra bo tin ku siña tambe pa bo sa ki tipo di palabra bo ta usa na kua momento ora bo ta papiando na radio. Bo sa, mi ta sigui hopi di aserka deporte, 94 por ciento na Colombia, bo por mira e bo esnan papia zuiver zuiver, limpi limpi ta drenta, ya. Un di entrevistanan mas ku mi a gusta ta e un di entrevistanan, bo a hasi hopi entrevista, pero esun ku señor Luti Valentin. Bo tabata basta skerpi den e entrevista ei. Bo tabata pone manera un tiki prek riba señor Valentin ya pa saka mas informashon for di dje. Bo a prepara bo mes hopi bon pa e entrevista ei mi ta kere pasobra e forma ku bo tabata hasi preguntanan ei ya el a bisa mi di e Erika a pasa mi na kaminda aki. No, mi a siña desei di mi mes tambe si mi tin tal persona, mi tin bai richt mi mes riba locual e persona ta haci. Anto Luti su funcion ta FFB, ta algo hopi haltu aki na Boneiru, anke kalke hende ta mira e otro, pero Luti tin sori pa e tereno tantu ku e ta bai laga e dies ekiponan hunga futbol riba dje ta super bon. Nan por tin un fayo, sino un persona su pia hak kalke kos e por kibra. Algu na su kurpa, sea enkel, man òf pia. Ansobra, tin di e preguntanan ku mi mester a strès riba nan pa por a wak ku mi por haña un kontesta mas profundo di Luti. Ta tin kontesta asta Ku n'e momento e Luti no ta kla pa duna pero tòg Luti a duna mi e informashon. Anto mi a sali satisfecho e dia ei for di deporte ku mayoria bia ora mi papia mi tin kontestnanan ku ya kaba mi sa ku mi a haña seka Luti ku mi no mester bai bèk riba hopi di nan. Ok. Un di e, bo bisa, un di e kosnan ku ta apart. Bisa den e parti di di deporte mi 94.7 ta e loke ku bo ta enkargá kuné ku ta e parti di deportista di luna loke niun otro no ta hasi ya praktikamente ya i despues bo ta bai pa un deportista di aña ya na final di e parti di tur e deportista di lunanan kon esaki ta andando mi ta komprende ku tin covid ku ta kambia hopi di nos kosnan ku diariamente òf Nos a tur luna nos ta hasi, ya kon esaki ta awor aki den momentunan aki? Normalmente nos a plania, mi a bisa Feliciano, Feliciano, dia diesshete december nos ta bai saka deportista di luna di aña internacional. A resulta ku covid a subi asina haltu ku nos mester a par'é. Nos a bini den januari, el a bai meskos. Nos ta preparando pa wak si nos por saka deportista di luna E prome siman di mart pasobra mirando ku e sifra ta hopi haltu na covid anto el a baha basta segun mi ta wanta oki riba doshen toch anto e ora nos tin e fasilidat ku nos ta bai saka e deportista i nos ta hasi el na bos di Boneiru mes. Kon ta hasi awor ku deporte ta ta pará? Awor ku deporte ta pará, mi ta komprende den kuminsamentu di aña deporte ta pará. Kon kon bo ta hasi sakele kaminda ku un dado momento, Erika, ya, bo bisa futbòl ta pará, bolas ta pará, sòftbòl ta pará, beisbòl ta pará. Ke men di. Kon kon ta bai? Ki me men e ta Nos bira haya nos difícil? ku no, e no ta difícil paso nos haya nos ku Kumar Piar el a bin ku su Pony League. Korekto, si. Anto eseinan a kuminsá Move. moveshon moda ku nos por a saka parti di beisbòl. No por papia mes di watersportnan pasobra nos tin windsurfers ku landamentu ku normal kada bes Tin den ekiponan di landamento ta bishita sikiera Kòrsou ku tur e covid òf Aruba. Ke men ai tambe bo ta tin ku por a saka. Ke men di nos tin varios varios otro mas ku nos a logra saka teniendo kuenta ku Ludwig Valentin di Federashon Futbòl Boneriano ku tur e unan ku a bai afó i e otronan ku a atendé aki nan mes ku nos ta por tin bista pa wak kua di nan nos a saka. Anto ta p'esei nos ta tin semper Peter ta sa tabata duna su último palabra te ainda pasobra nos no nos tin ku bai buska kontakto wak ki dia e mener di Indebon ta yega ku ta Gran e hoofd di Indebon, ante ora nos tin cu atende cune manera nos ta atende semper cu Peter Silberi. Ok. Tin un par di oyente, prome cu nos bay e parti final, son demasiado pa nueve minuto keda. No, pero nos tin cu haci. Trankil, suavecito. Tu trankilo, yo nervioso. Si. Tin un parti final toch Erika, ora bo mira tin un par di oyente Ku semper nan ta yama. Kon bo relashon ta ku nan? Nos tin manera un Fermin Anthony, nos tin Ibis Heraus, nos tin Signaldo Rafaela, nos tin Pacheco, nos tin Jurick Marchena. Kon bo kon bo relasi ta ku nan? Semper nan ta yama den e programa i bo por bisa ku dado momento kon kon bo verband ta ku nan? Nos ta gradesido semper na nan pasobra nan no a lubida riba Bos di Boneiru pasobra Hedwards Emerenciana tabata papiando bij nan wòti kabes di mundu pika bal kats bal. Nan a keda yama na e programa di deporte anke wòtin tei. Nos no ta keda sin menshoná e meneer Sorous, Alipio Gulu. Nos ta gradesido pasobra nan a keda yama Eddy Christian. Na, Max Sumter. Mayoria, por menshoná un nòmber so paso ta hopi nan ta, nan a keda yama i nan a aseptá nos, nos forma ku nos ta pasa e deporte i nan a drai ku nos e seis luna. I loke ta na parti di Erika, Erika ta keda masha agradesido pasobra loke ku Wòti ta hasi ku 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 ora ku e habri un programa papia sin hala rosea tene tantu minüt ei, Erika lo por hasi. Asina ta, nos a keda masha masha kontentu mes ku e pueblo skuchadó, pasobra tin hopi ta bisa ku nan ta skucha, pero pa per ongeluk tin ora nan mes ta papia, papia ora nos ta sintando òf kandando bisa, pero yera bo a bisa tal i tal, bo ta tin bisa asina aki, awèl mi ta felis. Loke mi por bisa ta, bo ta bisando bo no ta scucha 94 punto shete, anto despues bo ta bisa, bo a tende antayera, bo bisa tal y tal cos. Ke ben cu 94.7 ta on. Wel si. Bo parti final toch pa bo pasa e loke bo a copula pa nos pasa nos casnan comercial. Nos, di parti local, nos informacionnan local cu nos tin di futbol, Real Rincon ta preparando pa Copa Shield. Djaluna training di Real Rincon tabata bishita bon bishita mas cu 20 hungadó. E oficial copa aki ta tuma lugar na Puerto Rico. Boneiru a cay den den grupo B. SV Real Rincon contra ta den e grupo ey tambe tin New Holland anto tin Shark esey ta IT ICA A. Algo por estilo. Sí, a TCA e ora e mester tin un nomber tòg ku ta. Nos a mira den unda matutino ei. Bo ta haña tambe den grupo den grupo D pasobra Kòrsou ta huntu ku Boneiru den grupo B. Korekto. E ora ei den e otro grupo A, C ku D bo no ta haña ku laga bisa nos no ta mira nòmber di Aruba. Aruba ta ei. Sí? Sí, Aruba ta ei. Ta den ki grupo e ora ei, Palo Otto? Aruba ta ei, laga den grupo mesora. Wak riba e papel aki pa Erika. Aruba, bo tin wak esaki. Esei ta e skema. Deportivo Nacional. Aruba, ARU, Deportivo Nacional. E ta kai den grupo A? No, den grupo, e grupo no. Den grupo C, Grupo C, Deportivo correcto. Nacional. Aruba a Correcto. kai kontra Inter, Mungo, Topu, Surinam, Surinam, anto sí. ku un otro pais. Sí, rápido. Nos ta pasa nos informashonnan ku nos tin di La Liga di djasabra siman pasá. Kaminda Barcelona ta gana Atletico Madrid kua seis kuater pa dos. Si bo mira bon, e dia seis Barcelona a logra gana e ekiponan aki despues di un temporada largu ku Barcelona no ta ganando. Nos tin Real Madrid ku a gana Granada unu pa sero. Nos tin Bilbao ku a gana Espanyol dos pa unu. Nos tin Real Betis ku Villarreal a gana dos sero na Real Betis. Nos a trata di pasa na un par di informashon dor ku nos ta tin tres siman nos no ta pasando. Anto di moda ku nos por kohe e retino bek. Ok. Nos ta kla, nos ta pasa, nos ta pasa e kasa ku esaki, trankil. Trankil. Dos minüt mas nos tin. Nos tin resultadonan di basketball. Kaminda ku Suns a gana shen dieskuater di 76, 76, shen nuebe. Nos tin Hawks ku a gana Pacers shen 33 pa shen 12. Nos tin Celtics ku a gana di Nets shen 26 pa 91. Nos tin Grizzlies ku a gana Clippers shen 35 pa shen 9. Nos tin Pelicans ku a gana Rockets shen 10 pa 97. Nos tin Mavericks ku a gana Pistons shen dieseis pa 86. Nos tin Nuggets ku a gana Knicks shen 32 pa shen 15. Nos tin Bucks ku a gana Lakers shen 31 pa shen 16. Nos ta laga esunnan di Liga Nashonal, nos ta pasa nan over pa Renny Winklaar di moda ku e por Pasa nan mayan ku Dios ke. Paso mayan ku Dios ke, Renny Winklaar tei atrobe shona. Nos ta deseá Palu Watts di parti Renny, Erika i tur otro, Feliciano, tur otro ku ta traha kuné. Tur kos bon i ku Dios ser dòkter riba tur dòkter i ku Palu Watts lo tei despues di kuater luna bèk seka tur su oyentenan pa e konsigi manes kustumber. Danki Erika, mas ku klaro i nos ta expresa suerte pa lokual ta Deporte mi 94.7. Carniceria Latino, Bonaire Grill di Mike, Mister Super di Cherry Frans, Punta Blanco Chicken Farm ku na dincha na kabes nada pa bai robes, Quiter i nos amigu Tin Chung ya. Tung Fong Store na Kaya Corona, Ackerman Auto Supplies, Loteria Spa Boreal y Pump Station Rincon, New World Supermarket na oficina di numero nos trea Ingrid Kuruta Bardabu, Union Mini Market, cerca Patricia bo mester ta, Fabrica di Bloki Balentina, Flamingo Party Rentals, Mala Surinaamse Eten, Napa Auto Parts, JC Herrera y tambe Constant BV, Special Security Services y Papa Smurf y tambe Criabon. A presenta otro edicion di Deporte Mi 94.7. Nochi Willem ta na caminda cu su Trae Noticia. Carnaval con nos ta ay. Hóben, bo tambe ke forma parti di e kompetensia di Arte di Palabra? Awèl, inskripshon a abri dia dies di yanüari i lo sera dia diesun di febrüari awor. E aña aki Arte di Palabra ta un sekshon nobo pa abo di grupo ocho. Subi nos página di Facebook Arte di Palabra Boneiru i download bo formulario òf buska bo formulario na skal òf na bo skol òf Fundashon Mangazina di Rei. Yen'é i mail'é na artedipalabraboneiru at hotmail dot com òf entreg'é na skal. Ban huntu duna honor na den Seku. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá, mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stok. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Ban ban dunu man, ban nos tur huntu, ban ban dunu man. Riba dianan diesun i diesdos di mart 2022 lo tuma lugá e di diesdos edishon di Bondud, e evento mas grandi di boluntario na Boneiru. Bondud Team ta invitá boluntarionan pa inskribí pa partisipá na un djòb durante dianan di Bondud. Por hasi esaki riba bondud.com òf por yama na shete ocho sinku, kuater tres sero shete. Bini ku bo amigu, kolega òf famia i hasi bon pasa bon, pasobra ta huntu nos ta hasié. Nos ta on! Abo tambe? MCB ku e kampaña E Kas di Bo Kurason. Nos t'ei pa yuda bo pa realisá bo soño pa San Valentino i ta na bo servisio pa yuda bo apliká pa e kas di bo kurason. Di shete di febrüari pa diesocho di febrüari na Playa Branch òf Hato Customer Service Center. Yama òf WhatsApp nos na shete unu sinku, sinku sinku, binti pa bo sita. Felis Dia di San Valentino di parti di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djarason nuebe di febrüari. Den nos edishon djawe mi tin e plaser di tin huntu ku nos un hoben boneriano ku kende nos ta be kombersá riba su, laga nos bisa, su enbolbimentu den nos den nos sosiedat, den e kaso aki Bernard. Den e kaso aki ta trata di Bernard Landweer i ku nos a deskubrié, bo bisa asina, ta move den sindikalismo, e ta tesorero adhunto, segundo tesorero di USIBO i den bond di polis JCN e ta tesorero full. Bernard, bon tardi, bon bini siga nos. Bon tardi Nochi. Si, bo ta manera como que tembla, ki bo kere hawe? Hopi bo kere hawe? No, no, awor ki awor ki bo ta doko, bo ta compañero sindical tambe. Correcto, correcto. No, pero toch mi ta kere mi parti respet. No, mi ta comprende. Normalmente semper mi ta mi ta yama Hopi Nochi. Dus mi ta kere ta bon. Bij deze mi bij deze mi ta release bo di di obligacion pa esun ora aki. Pa esun ora. Sí, naturalmente na tur e radio escuchanan tambe y na e otro medionan tambe cu ta mira nos y scucha nos, un feliz atardi. Pa mi ta un honor di por a ta presente awe pa cu e invitacion pa cu di parti di Nochi. Bo a informa bo papa? Ku bo ta aki na radio, eh? Sí, mi a, mi a. Mi ta puntra informal, so mi ta bay hasi un pregunta especial. Sí, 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 sí. Mi a notifik'é sí ku lo mi ta den na radio awe, dus mi no sa si el a kòrda. Sí. Pero in ieder geval e ta, e ta na al tanto, sí. De mera mi bisa mi konosé bo mas tempu, bo, bo papa ta mi sua, pero den un di lastu tempunan mi a mira bo entusiasmo i bo agresividat. I bo positivismo pa bay duna un man den trabou sindical. Den e caso aki special bo ta traha na prison, JCN, pero prisoneronan of prisonnan, sorry, prison cu polis ta hunto den un sindicato y ba mobilisa bo mes eyden. Pakico? Si wak, si mi, pa mi, pa mi cuminsa splica eigenlijk e parti sindicalismo, ta cu mi mes persona ta bini for di cuna di laga nos bisa famia di sindicalismo. Mi papa mes, mi tata, Jantje Landweer, tabata un laga nos bisa un un sindicalista, tabata voorzitter di BPWU toen de tijd. Y naturalmente como nochi tambe, mi famia tambe ta involucra, laga nos bisa, fuertemente den sindicalismo. Anto mi ta kere lantando den un famia sindicalismo esey a duna mi laga nos bisa e forsa y laga nos bisa e curashi naturalmente di por a forma parti di un sindicato actual. Y no solamente esey, pero mi ta kere mas bien tambe mirando e parti di inhusticianan cu ta tuma luga den diferente sectornan di labor riba nos isla. Dus mi ta kere esey mirando cu mi ta un persona masha integro y un persona cu mi no ta laga nos bisa mi ta contra di inhusticia, anto esey eigenlijk a pone mi pa tog forma parti di un sindicato caminda cu nos por bringa pa derecho di e trahador. Bo usa un palabra hopi pisa, pero hopi na su lugar, cu ta bo ta contra di inhusticia, esey ta nifica cu bo ta constata cu tin inhusticia ta sosode den nos comunidad. Riba ki nos ta papia kisas si ku bo tin mi ta bisa prueba di ku esei a wòrdu maltratá òf no, pero en general e inhustisia ku abo ta konstatá ku ta wòrdu tratá. Bo ta konsiente si ku trabou sindikal ta un trabou unu boluntario, e no ta paga bo nada, i di dos ta un trabou ku hopi biaha nan ta bisa ta masha mal agradesido. Pasobra maske kuantu kos bon bo hasi semper Bo ta bo ta haña reconocimiento bo ke pasobra nan ta mira bo como hende fervelo y awe esun cu bo yuda mañana por ta contra bo. Bo a realisa esey, bo a papia esey cu bo tata cu cu tambe a pasa den experiencia nan. Sí, claro, claro. Wak, mi ta kere no solamente actual cu mi ta den sindicalismo, pero mi ta kere mi a biba esey tambe. Mi a bibele den sentido cu caminda cu mi a mira mi tata mes. E lucha ku el a hiba tur tur e añanan ku e tabata den sindikato komo presidente. Antobra kaminda bo ta mira bèrdat, hopi bia bo ta bo ta lucha manera nan a bisa kontra marea. Antobra ora ku laga nos bisa tin momentunan ku bo tin ku ègt drenta den laga nos bisa e parti di staking bo ta bai subi kaya laga nos bisa pa derechonan di trahadó. Anto hopi bia bo ta un grupito ku semper ta keda atras. Bo tin un grupito, bo no por bisa si nan ta keda atras pa motibu ku nan tin miedu òf nan no tin e kurashi òf so, pero semper bo ta haña un grupito ku no ta sigui bo pa ku e lucha pa asina logra lokual ku bo ta bai p'e den su totalidat. Un kos mayoria bia miembronan ku bo ta lucha p'e ta lubidá ku e logro no ta solamente pa un grupito, sino e logro ta pa pa den su totalidat pa tur e miembronan. Pasobra. Esun ku tampoko no a subi kai. Esun ku tampoko no a subi kai, esei ta korekto. Wak, semper mi bisa ku forsa sindikal ta su miembronan. Ya. Dus bo ta haña e mandato di bo miembronan pa bo por hasi e trabou. E no ta un trabou fásil, e ta un lucha. E ta un lucha pasobra mirando ku tin momentunan ku tin kos ku bo por logra i tin momentunan ku bo ta sali man bashí tambe for di mesa di negosiashon. Pero esei no ta kita ku bo a pèrdè e guera. Ya, pasobra atrobe bo ta, mi ta kere esei ta leermomentonan ku bo ta bai prepará, anto pa próksimo bia bo ta bin ku miyon armanan pa asina tòg purba na saka a lo ménos un sesenta por shento di lokual ku bo ta negoshá. Atrobe mi ta bisa ku sindikalismo no ta algu fásil. Bo ta bo ta bo ta hinka hopi energia, hopi tempu. Den henter e asuntu aki, pasobra e ta algu laga nos bisa hopi serio, manera den nos kaso, mirando ku mi mes ta den e dagelijk bestuur di NAPB, kaminda ku ora bo sinta na mesa di negosiashon bo ta sinta ku hendenan laga nos bisa hopi bon prepará. Nos ta sinta ku hulandesnan europeo, anto ora bo ta sinta pa bo negoshá ku hulandesnan europeo, bo mester ta hopi bon dokumentá. Paso semper nan tin nan strategianan ku nan ta bin kuné pa tòg buska e forma di balia di baila bo pa bo por logra lo mínimo. I nan lo sali mihó. I nan lo sali mihó. Nan sali di porta grandi. Sí, pero nan ta lubida un kos, ku den den laga nos bisa na mesa òf den e bestuur bo tin hendenan tambe prepará ku ta bini di famianan negoshante. Ok. Dus, dus esei ta, esei ta duna bo tambe e, e forsa, e animo i apoyo i naturalmente e eksperensia ku nan ta pasa na bo pa asina bo por usa lo máksimo di esei pa asina logra lo máksimo tambe na mesa di negosiashon. Bo a bisa un kos hopi interesante, sindikalismo ta miembro, membresía nan. Oye, dos aña bo ta militá, tres aña? Sorry? Cuanto aña bo ta militando caba? Dos aña? Wak, mi tin, mi tin ta, laga nos bisa den sindicalismo actual mi tin un aña awor aki. Ke den, den posicion di Den funcion. posicion, si. Pero bo ta milita mas. Si, mi si, si, mi tin algun aña caba ta. Papia di membresia, mi ta kere bai riba bo, bo sindicato cu bo ta tin funcion di dje. E partisipashon di membresia den unu aktividatnan sindikal, dos, ora bo yama reunion, ora bo yama kongreso, ora bo yama kualke kos ku bo tene bo sa kabe negoshá, bo sa ke buska aprobashon serka e miembronan ku loke bo sa hasi ta bon, ku ta karga nan apro, kon kon nan ta? Membresia ta hopi, ta nan ta paga kontribushon. Sí. Wak, un kos nos a tuma nos a tuma nota e último tempunan aki, mi eksperensia aktual den ful den. Sindicalismo y y ta di lamenta pero mi ta kere hopi bia mi ta kere bo tin y ta bon pa nan por scuche tambe via e medio aki paso hopi bia nos ta trece di di tal forma dilanti anto mi ta kere e mensahe no ta yega duidelijk na orea di cierto miembronan pero wak mi ta bisa hopi bia na mayoria bia negociacionnan cu nos a haci nos a participa esey achteraf na miembronan nos a naturalmente tene algemene ledenvergaderingnan. Pero ta di lamentá ku hopi di nan no ta partisipá. Nan no ta partisipá na e algemene ledenvergaderingennan ku nos ta ku nos ta pone. Antobra achteraf si bo ta tende sierto reklamo. De gruño. Si. Anto esei ta esei ta di lamentá pasobra mi ta bisa, wak, ora ku tin ora ku e momento t'ei pa bo por trese bo puntonan di preokupashon, di atenshon i kontestanan ku bo ke haña riba sierto preguntanan, ta e momento e momento ei ta e momento oportuno. Ku bo por presentá na un reunion, algemene leden, vergadering, whatever, pa bo pone kontesta riba dje. Bo sa por bo saka for dikon nan no ta bin? Bo sa tene un enkuesta, bo sa tene Joe, Maria, dikon bo no ta partisipá? Ompi bo sa, mi ta, mi ta, mi, ya, bo sa tin bia bo ta, bo tin ku bo bo mester ta masha kouteloso tin bia kiko bo ta, kiko bo ta bai papia. Pero ami no sa si ta lesa nan no lo gusta lesa, pasobra nos ta hasié den tal forma tòg pa. Motivá e miembresianan, e miembronan, den nan totalidat pa asina tòg trata na presentá òf a lo ménos via sistema mirando awor ku nos ta den e temporada un par di tempu kaba di pandemia, anto nos ta hasié virtual, kual ku ta mas fásil ainda. Pasobra unda ku bo ta na e momento ei bo por bo por log in anto subi ya. Dus atrobe. Mi ta kere nos nos komo sindikato tin ku bai tòg buska un manera tòg pa gana e miembro den su totalidat pa asina tòg nos por tin nan na reunionnan kaminda ku nan lo haña informashonnan riba nivel anto pa nan por ta mas konsiente di tur lokual nan ku ta andando den sindikato. Ora boso a hasi aktividatnan sosial, si boso a hasi, ora e sinan ta ei? No, e aktividatnan sosial aktualmente nos ta den deliberashon pa ku esei pa nos bai eigenlijk kuminsá ku e parti ei mirando ku nèt o nèt momentunan ku nos a tuma batuta over, dus e nieuwe bestuur ku tin aktual nos ta den e pandemic di covid, dus no tabata fásil pa nos organisá sierto aktividatnan. Pa motibu ku ya naturalmente bo tin maatregelnan ku nos mester tene nos mes na dje tambe komo komo voorbeeld tambe komo sindikalismo. Dus nos tin nan na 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 laga nos bisa na mente si pa nos bai kuminsá ku esainan lo mas probablemente mas pronto posibel. Un di e puntonan ku bosan ta a reorganisá tabata ta tòg un la mia un konflikto interno ku ta tin den NAPB bes. Konflikto den e sentido no pa kibra NAPBBS pero un konflikto ku un grupo di e miembronan tabata sinti nan maltratá na trabou. Esei lo tin mas kos pero esei mi ta kòrda ku a resaltá ku un momento dado ta bai firma hasta ku a kousa ku e presidente di boso ta tin mester a baha. Kiko e problema e ta ta? Wak, mi ta kere ku pa nos no divulgá kosnan ku no inkorekto. Mi ta kere wak ta tin sierto momentonan en bèrdat tabata tin mal mal komprendementunan den e organisashon kaminda ku ya ta tin sierto informashonnan eigenlik a yega na orea di sierto miembronan anto nan no tabata kontentu ku esei. Ya, dus nos como nos no ta, normalmente nos no ta un sindicato cu ta gusta bay bek den pasado. No, pero di, pero, pero, pero toch nos ta. Sigur, e ta esi ainda. E ta esi, corecto. Dus mi ta kere mas bien pa nos haciele di un historia largo cortico. Miembronan, un cantidad, un grupito di miembronan no tabata contento con e maneho tabata bayendo desde un principio. Antobra eseinan a expres'é di tal forma caminda cu a presenta esei na e voorzitter toen de tijd. Anto cariñosamente a pidi ele cu e tin dos opcion, cual e opcion el a el a tumele de tal forma, esei nos ta respet'é tambe. Anto bra ya nos a bisa cu e lucha tin cu sigui. Correcto. Y esei bastante den dje E lucha tin cu sigui, nos no tin nada contra cu No, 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 no. e e voorzitter e e tempo al contrario nos ta masha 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 bon amigo, ya. Pero si e lucha tin cu sigui. Dicon? Pasobra bo tin un grupito. Bo tras ku bo tin ku negoshá, ku bo tin ku representá, antobra nos a opta pa no sigui ku e lucha. Ok. Bo sa awor aki ta ta preparando un negosiashon, entre otro pa pa e punto e tambe lo bira pa mesa mi ta maginá. Bo sa ta den preparashon pa un negosiashon awor aki? Sí, nos ta den full swing. Eigenlijk februari, promé siman di februari kapasi nos mester tabata tin sectoroverleg, pero el a wòrdu posponé pa motibu di e covid. Antobra e ora ei a scuta es dia diesinku dieseis di mart binidero nos lo sinta na mesa ku Rijksvertegenwoordiger pa asina hunto ku otro sindikatonan tambe pa negosha derecho di e trahadó. Rijksvertegenwoordiger, mi ke pa bo purba si bo sa i si bo no sa bo ta bisa tambe pa duna un klaridat pa mi i esunnan ku ta skucha afó. Rijksvertegenwoordiger na mi pareser tin dos pèchi. E ta Rijksvertegenwoordiger, e ta representá ministerionan pa negoshá ku bosan, pero alabes e ta direktor di henter e aparato di RCN. Kon e, laga mi yam'é, e interes ta ei? Bosan tambe a yega e papia riba dje, kon e interes ta ei ta kuadra ku otro? Sí, wak, des, ya, e ta, e ta masha, masha, masha bon pregunta. Nos mes hasi nos mes e pregunta ei un temporada, tempu ku nos a sinta. Ta asina ku bèrdat e Rijksvertegenwoordiger, dus e persona ku ta Rijksvertegenwoordiger i tambe hefe di RCN, den su totalidat, nos a bin komprendé ku el a un di e pèchinan ei a wòrdu pone un banda. Kua einan? Esei, esei, Bo sa esei ainda? Rijksvertegenwoordiger mi ta kere solamente e hefe di RCN. Oké. Dus e ora ei, esei nos a bin komprendé, pero nos no tin informashon Ofisial ainda. Ofisial. Pero naturalmente bo no por ta, bo no por tin dos pèchi. Paso si bo tin dos pèchi, bo no por maneha tur dos Interesnan, ya. Interesnan. Dus mi ta kere, nos a bin komprendé, pero atrobe no ofisial, ku un di e pèchinan ei a wòrdu pone un banda. Oké. E bo sa negoshá awor ku un persona ku tin un pèchi so bistí. Korekto. No ta kada bes sali bai ki bin kontra un pèchi bistí. Esei ta korekto. Mi no ta bai den kontenido di boso negosiashon, pasobra esei ta un kos pa no podemos divulgá strategia. Loke si mi ke bisa ta kontrali na otro sindikatonan, bosnan negosiashon semper mester sosodé den konhunto ku otro sindikato. Sí. Un ehempel pa nan comprende bon, un AFBW ta negocia su, su, su CO cu Maria Dal, cu Cargill, etc. Un Fedebond ta organisa su, su negociacion cu Kooyman, en el caminda ta tin representacion, un Simabo, no, Simabo tampoco casualmente no. Eh, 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 pero cerca bosnan, door cu bosnan tin cu negocia cu entidad, no entidad publico, como gobierno, bosnan tin cu negocia, nederland bosa ba cabia memoria, den un consulta di sector, sector overleg. Esey ta corecto. Cu ta un cos cu ami no ta comprende bon, pero kisas abo por splica. Con esey ta bay? Wak, den sector overleg ta sinta cuatro sindicato. Ya, anto ora bo tin puntonan di agenda cu ta wordo presenta, anto ora caminda cu conhuntamente nos ta sinta e cuatro sindicatonan aki, nos ta brainstorm, nos ta prepara nos mes, pa asina cu ora cu nos haña nos sinta na mesa di negociacion cu ta den sector overleg, nos tur ta riba mesun liña. Pasobra dicon? Pa motibo cu bo tin mas forsa. Anto ora bo tin un forsa sindical sinta na mesa di negociacion, bo ta mas fuerte para. Ya, anto esei ta lokual ku semper nos ta hasi huntu. E parti ei nos tin e tòg fuertemente, anto bra mi ta kere e. Pero tòg ta tin un momento den henter e sector overleg ku polis, mi ta bisa mi ta bisa polis, NAPB, a sinti ku su interesnan no por tabata bon sirbí. Pero dor ke ta den grupo e mester a bai mei. Mi ta kòrda e famoso harmonisatiewetgeving. Sí, sí, bon, ya. Dus loke mi ke purba di splika ta, òf purba puntra bo ta, un polis, un wardadó di prezu, su funshon den ehekushon ta otro for di un jufrou ku ta sekretaria di, di, mi sa, di meneer Helmond. Sí, ta korekto. E ta otro For di un hende ku ta traha na na brandweer ma ku ta un kos robes. Ki kua mas ser Belastingdienst. Belastingdienst, klopt. Anto kon bosan ta match eseinan ku nan ta tene kuenta tòg ku e sindikato su tra su miembronan tòg tin otro kontenido na trabou? Sí, ta p'esei wak, ta p'esei atrobe nos ta repasá tur e e agendapuntennan. Oké. Dus nos tur ta sinta otro, nos ta brainstorm, tende esaki nos tin ku tene kuenta kuné, esaki nos tin ku bai negosh'é. Di tal forma mirando ku nos ta den e departamento di vitale functie. Oké. Ya, anto si nos tambe ta kai den, laat nos bisa, den otro otro richting. Oké. Pero atrobe ta p'esei nos komo e sindikatonan ku ta sinta na mesa di negosiashon, ku ta den sector overleg, semper nos ta sinta huntu un siman promé brainstorm riba henter e agendapuntonan ku lo wòrdu presentá na mesa di negosiashon. Oké. Awor pakiko mi ta puntr'é? Pasobra mi ta mester un komparashon tiki ku nos ruman Ista Kòrsou. Na ruman Ista Kòrsou tambe ta eksistí un georganiseerd overleg van ambtenarenzaken. I den tambe segun mi tin kuater sindikato. Si mi ta kibra Sitek, ABVO, Straf, Polis. Polis tin dos bond tur NAPB. Sí. Pero e den banda di esei, kaminda ta kosnan general, tin un kos ku yama sectoroverleg. Si tin un kos ta regardá enseñansa, E minister di enseñansa ta wòrdu yamá pa bin atendé ku Sitek ku ta trese e kosnan dilanti. Si mi pregunta bèk serka bosan, ora polis tin un problema òf wardadó di preso tin un problema, bosan tin un mesa òf un un konsulta separá Ku ta wak bosan bosan interesnan apart promé ku bai den esun grandi total ei? Sí, esei ta korekto. Wak, nos tin, laga nos bisa den e parti di polis, bo tin e parti kaminda ku bo ta bai sinta naturalmente trese e e problema serka laga nos bisa kòpshèf. Nos ta sinta, nos ta trese e e problema, laga nos bisa e problema dilanti serka su persona, anto e ta bai analis'é. Anto si nos mira laga nos bisa ku no tin salida serka su persona, anto nos komo sindikato sa kon pa nos kara i unda nos tin ku bai, ki direkshon nos tin ku bai. Den e sektor di JCN tambe ta mesun kos. Nos ta bai serka e esun ku ta na kabes di e organisashon, nos ta bisa tende esaki ta e problemanan ku nos ta konfrontando ultimo tempunan aki, anto wak si tin salida. Anto si no tin salida, anto nos no sa tambe ki kaminda nos tin ku kana e ora. Pero bo sa no tin un konsulta direkto Na mi kue bo kaminda abo ta traha un ratu, polis i polis ta tira usa polis tambe. Bo traha segun mi no ta kai mesun be mesun. Bo sa no tin direkto konsulta den e kasa ku Ministerio di Seguridat i Hustisia. No, nos ta bai nos. Ni bo sa ni polis. No, wak, ora normalmente normalmente nos ta sinta nos tin tweede tafel. Nos tin tweede tafel. Den tweede tafel ei bo tin e representante. Ku ta sinta ei den ku ta bo ta hiba e trese e puntonan ei tambe dilanti. Bo sa di ken ta sinta einan? Esei si ta di e ministerio? Di e ministerio. Si, si, pa bo splika bon. Si, esei ta di e ministerio. Esei no ta meneer Helmond. Helmond. No, esei no ta meneer Helmond. Anto ki ta pasa ora ku den parti di JCN si nos ta sinta ku Helmond. Aha, dikon? Dikon no ke minister? Pasobra nos no, esei nos no tin kontakto dirèkt kuné, esei ta esun ku ta represent'é. Oké. Si. I e tin outoridat pa firma na nòmber di minister tur kos? Òf e tin ku bolbe bai bèk? E tin ku bolbe bèk serka minister, klòp. Pasobra e ta un representante, e ta, e no ta esun ku ta, ku tin e bevoegdheid pa tuma tur esei over den su man. No komprendé. Si. Bosan ta diskutiendo si henter e proseso, den lei punto e otro. E ta e por trese un estorbo den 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 kaminda ku bosan tin ku laga sierto kosnan kai pasobra bosan ta den un grupo? No ya, wak, si bo ami ta bisa semper semper tin kaminda tin kaminda ku bo por kana. Ya, laga nos bisa si den e kaso aki si nos presentá serka Helmond tobra si nos ta mira ku serka Helmond no tin solushon semper nos tin kaminda ku nos por kana komo sindikato. Dus esei ora Unda? Unda nos, nos tin ku bati porta di minister na Hulanda e ora. Pero semper por. Ya pasobra eh, minister ta esun ku ta na kabes Sí, sí. di, dus, eh, pero atrobe nos ta purba semper eh, a base di prosedura netjes kana pa nos por yega na solushonnan tòg konkreto den forma korekto i na e persona tòg ku ta representá aki. Ok, dikon mi ta putrao i dikon mi ta primi un tiki riba dje? Pa, pa, pa mi bai trese un, un ehèmpel. Bosan lo no momento dado no por drenta un accion riba bosan mes si si dado caso na mesa e tres bisa tres cuatro cuatro bosan ta? Cuatro si. Na mesa tres otro tabata di acuerdo anto bosan so no ta di acuerdo. Con con ta soluciona esey? Pasobra e tres tan ta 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 mayoria. Si. Awor bosan sali bai nan ta bisa si pero e regla ta bisa si mayoria bai di akuerdo abo tin ku baha bo kabes tumbe. Esei por ta ferfelu. E por tin konsekuensianan ferfelu bèrdat mirando ku laga nos bisa si bosan ta kuater na mesa tres ta bai di akuerdo e ta e ta mayoria lastimamente bèrdat e ta pasa. Pasobra no ta para den regla ku ta a base di konsenso ta yega na akuerdo. Korekto. Si kos pega ta bai vota. Juist. Korekto. Dus e parti e parti bèrdat ta ferfelu ta ferfelu pasobra ya pero. Laat nos bisa e experiencia cu mi tin te te awor aki nos no a yega di lewe. E harmonia te E harmonia te ayi, anto mi ta kere atrobe tin cosnan naturalmente cu na ultimo momento nos ta nos ta discuti riba dje, anto wak ora bo ta negosha cu holandesnan wak pa bo tin feita. Si. Pasobra asina nan wak un holandes ta bisa bo. Si bo ta bin, si bo ta proponé ku esaki no por, mustra mi kon si por. Juist. Anto e ora bo mester tin plan B. Sí, bo mester ta kla prepará. Bo mester ta kla prepará. Bo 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 Pasobra esei ta nan strategia. Anto si bo no tin esei, bo ta keda mond vol tanden, bo ta sali bai bèk sin nada. Dus, anto esei nos a demostr'é si, ku semper nos a tin plan B. Anto bra. Kaminda tòg ku nos a logra tòg sierto negosiashonnan pa ku nos miembronan. Un punto hopi importante, mi ke pa organisashonnan, doño di trabounan komprendé un kos, sindikalismo no t'ei òf sindikatonan no t'ei pa trese desbalansa den un organisashon, pero simplemente trese balansa. Mi ta kere mas bien. Nan mester ta kontentu. Dikon? Pasobra un sindikal, un sindikato ta ei pa opservá, pa tene tur kos na bista, ku tur kos ta kana bon pa ku e trahadónan. Anto e doño di trabou mester ta kontentu ku esei. Ya? Pasobra bo ta dun'é, bo ta bo ta bezig ta yudando e doño di trabou tambe pa kosnan kana manera nan mester kana. E konsepto ku bosan ta bin buska, sorry, sindikato ta bin buska kos so, si ta duna bèk no ta korekto. Absolutamente ku no. Wak, nos ta ei, nos ta ei ta pa pon nos traha pa nos miembresia den su totalidat. Nos no ta traha, nos no ta traha pa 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 benefisionan propio, pasobra si no ora bo no por ta un bon sindikalismo. Si bo si bo ke ta un bon sindi un sindikalismo, un sindikalista, bo mester zòrg pa bo ta un persona íntegro, un persona transparente i un persona ku tin e kurashi pa negoshá. No ta importá Ni ku ta ku hulandes europeonan, ni ta ku lokalnan, pero bo mester ta un persona ku por sinta na mesa di negosiashonnan i kaminda bo si ta si i kaminda bo no tambe ta no. Asta si e negosiashon ta kòrta den bo propio interes? Klaro, ami ta bisa semper, wak, si si tin un kos ku no ta kana manera mester kana, nos tin ku nos tin ku No, loke mi ke menta, no mester dado bo ta negoshá. Anto e bisa bo si, pero amo si bo negoshá asina, bo pèrdè un bon chèns di bai dilanti. Dus i nan bo ta papia di integridad. Si, korekto. Ta p'esei mi ta bisa wak, pero den ki sentido nan ta referi, nan ke referensia ei? Pa, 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 pa. Ah, bo ta resién ta papia for. Amo, amo negosha, el a Jacobi mesa. No, wak, ami, ami, bo sa, mi no ke bai, mi no ke bai mucho den detaye, pero e tipo kosnan ei bo ta haña nan. Pero atrobe nos ta papia di íntegro. Bo mester, bo mester ta un persona íntegro. Bo no mester aseptá nada ku ta wòrdu pasá ni na banda ni bou e mesa. Bo mester ta un persona. Ku di kurason bo ta pará pa bo membresia, antobra ni maske ku nan bin ku un blòki di oro, mi ta bisa nan, nan bai ku e blòki oro i bèk. Paso, si no e ora mi no por ta funshoná komo un sindikalismo, un sindikato. Ku ta defendé interes. Ku ta defendé interes di nos trahadónan. Promé bai riba e parti di inhustisia, mi ta bin bèk un ratu, nos a konta, nos a diskutí ku bo ta lamentá ku membresia no ta bini partisipá na diferente aktividat. Awor mi ta bòlt'e. Ki oportunidat bosan ta krea diariamente pa miembresia por tin kontakto ku bosan? Bosan tin bosan tin ofisina, por ehèmpel? Bosan tin kaminda e por yega? Si, for di aña pasá nos tin, ya aktualmente nos tin un aña eigentlik, mi bisa kasi si un aña. Nos nos tempu ku nos a tuma over eigentlik nos a pa promé bia den historia NABB bes tin su laat nos bisa su mes ofisina. Caminda cu tur miembro sta tambe pasobra esey nos a presente tambe. Na unda esey ta? E ta keda na Casa Sindical? Casa Sindical, correcto. Na Calle Corona. Na Calle Corona. Na caminda AVB ta. AVB ta pega cu Kooiman. Caminda cu semper y cuando nan por nan por yega bati na porta. Bo sa tin horario organisa bisa ta tal ora tin hende sinta ahi den pa ricibi kehos, ricibi preocupacion, ricibi dolor di trahador? No, esei, Bo sa organisa asina? No, esei nos no tin, nos no nos no tin e parti eigenlijk nos tabata boga eigenlijk pa nos yega na e parti der beschikking kaminda ku nos por tin laga nos bisa un un dia dos dia pa siman ya ku e ora ei e membresia si tin kualke pregunta òf preokupashon òf kosnan ke ke trese dilanti serka su sindikato Nan por presentá libremente. Esei nos ta den deliberashon ora ki pa wak kon leu nos Pa proyekto pone miembro di direktiva na disposishon. Di disposishon, si. Pa ku. Boso ta hasi uso si di, laga nos bisa, di medionan moderno si, nan por app boso, nan por mail boso. Si, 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 Telefòn. mail, si, korekto. Esei nos a, nos a haña si. Esei mi tin ku bisa nos ta haña reakshon di nan si. Kaminda ku nan si tin kualke preokupashon òf kualke kosnan ku no ta kana na su lugá. Nan ta tuma lugá ku nos semper, naturalmente, anto nos ta para kla komo komo sindikato ku ta representá nan pa skucha nan. Un di e puntonan hopi importante di e sindikalismo ta ku e ta kumpli ku su statutonan i su reglamentonan doméstiko. Sí, sí, Bo esei. san sindikato ta kumpli ku eseinan? Klaro ku sí, klaro ku sí. Anto Tene esei tin bia. Kongreso statutario. Sí, esei tin bia. Wak, aktualmente, wak, e parti statuto, E aña aki nos ta bai trese algun adaptashonnan den e statuto, pero si nos ta mantene nos mes na lokual ku e statuto ta para p'e agor aki, aktual, nos ta nos ta mantene nos mes enanan. Tin sierto kambionan naturalmente ku ta bai bin laga nos bisa pronto pa formashon di nos bostir atrobe pasobra aktualmente nos tin e voorzitter òf e vicevoorzitter, anto nos tin ku bai pa elekshon naturalmente pa Pa ki luna esei ta bai tuma? Esei ta tuma lugá na yüni ku poder di Dios. Kon bosan ta traha pa garantisá kontinuidat di e direktiva? Dus ku Bernard ta sinta pa binti ai. Sí, wak. Bo por sinta binti ai, pero e idea ta pa tin renobashon. Sí, sí, nos ta, nos ta, nos ta para fuertemente pa ku esei pasobra wak, nos ta, nos ta ei aktual pero sí Nos ke motivá pa mas hende, pa mas muchanan, pa mas mucha yòngnan drenta den den sindikalismo pasobra ser un ser un sindikalista bo ta bo ta bo ta mira hopi kos di otro ángulo. Anto bo ta profilá di otro un forma, bo ta haña hopi eksperensia, anto bo ta bira un bo ta bira un persona naturalmente ku ta mira. I bo ta bai bringa pa derecho di e trahadó den su totalidat. Mi ta kere si mester bin kambio den den organisashon, den un bestuur di un sindikato, pa duna otronan tambe chèns di bini ku nan tambe por aportá na un sindikato na bienestar di e miembresia. Boso nan tin un plan di formashon? Nos ta bezig ku esei. Plan di pa forma hende. Sí, nos ta bezig ku esei nan tambe. Siña nan kiko ta sindikalismo. Sí, korekto. Siña nan kosnan básiko. Ya, esei ta korekto. Inhustisia bo di. Sí. Kiko ta e inhustisianan ku abo ta konstatá? Sí. Den e komunidat boneriano. Wak, inhustisia ta kaminda ku doño di trabounan ta trapa derecho, ya, di e trahadó. Kaminda ku e trahadó tin derecho riba sierto kosnan, anto nan ta duna nan di konosé ku no ta asina. E kos ei mi ta masha kontra di esei. Otro kos tambe ta duel mi mashá ta ku e parti e penshon i aov ku un penshonado ta kobra ku ta e simpel sèn ku mi por bisa ke no ta yega pa nada. Ami mes komo un persona ku ta traha Mi ta aparte di mi trabou diario mi ta move hopi den otro sector priva di mi mes. Antobra e ta haci mi doló, e ta haci mi doló ora foral ora cu mi bay bay haci compras. Anto cada rato cu mi haci compras mi ta pensa mi ta bisa mira ki mi ta bay come awe anto e pober pensionado cu ta e awe so e ta cobra e no por come esaki of ta coy blekinan so e tin cu cumpra. Anto bra e ta hasi doló pasobra bo ta bisa ku e no ta e no ta bon. Anto atrobe bo ta pensa konhuntamente ku nos komo tur komo sindikatonan nos ke bai traha riba esaki pa wak pa den futuro ki plan nos por bin kuné pa asina tòg suavisá e e e e parti aki ku ta hasi doló pa ku e penshonadonan. Esei ta pone nos yega riba e punto ku bo tin un, ami mi organisashon mama, USIBO. Polis NAPBBS ta miembro di USIBO? Korekto, klaro. Orguyosamente mi tin ku bisa ku nos ta miembro di USIBO. Mi mes ta tweede penningmeester di USIBO. E naturalmente pa mi ta un plaser i un honor di por ta forma parti di e nan manera ta bisa e mama di tur sindikatonan. Anto mi ta kere ta juist p'esei ta momento pa nos sinta huntu y naturalmente wak kico nos lo por haci conhuntamente cu tur otro sindicatonan pa trece miyon laga nos bisa formanan y solucionnan pa cu e personanan cu ta pasa den nan dolor. Bo ta papia ora den e comunidad en general? Den comunidad en general, paso si paso. Wak, nos ta focus, laat nos bisa, cierto momentonan, laat nos bisa den cierto organisacionnan, si. Pero nos tin cu wak esun ayifonan tambe, ya, paso eseinan tambe ta haci dolor. Nos tin, nos tin nos, nos welanan, nos, nos tantanan, nos mamanan cu tambe ta pasa den e cosnan anto ora nan ta bisa bo no por, bo no por cende luz na caya anto laga luz na bo cas sucu of laga bo cas sucu. Dus mi ta kere bo tin cu wak den su totalidad. Pero naturalmente na e otro sindikatonan konhuntamente nos bai traha pa asina wak tòg kiko nos por logra den e asuntu aki. Na 2010 nos a drenta den un relashon ku Hulanda ku un propósito pa mehorá, entre otro, mehorá kalidat di bida di nos hendenan aki ku pa añas. Ora mi papia di kalidat di bida mi ke men salario so. Mi ke men salario natural pasobra bo esei entrada bo biba, pero na otro banda Un bida ku nos por paga nos gastu di hür, nos awa koriente, nos kuminda, nos transporte públiko pa nos yunan. Un kalidat mihó di bida ta ku den nos barionan, nos kayanan tin tin lus, nos tin kayanan bon asfaltá, etsetera. Kon kon tur es, un Boneiru la mi yam'é nobo. Nos tin dje suaña despues. Bo propio eksperensia, bo propio opinion. Un desaster. Mi ta riska bisa tambe pasobra asina e ta. Anto ora mi ta un hende semper mi ta papia e. Tin kos a bai bon si? Tin kosnan a bai bon, tin kosnan a bai bon, pero si nos papia di kosto di bida, no. No, pasobra kosnan ta karísimo, anto dia pa dia nan ta bira mas karu. Ya, bo ta drenta supermerkadonan, mi no sa si tin kòntròl ni si ni no, si nan si nan ta bisa ta kontrolá, pero kosto di bida ta sumamente altu, gasolin. Sumamente haltu, koriente sumamente haltu. Dus ami ta, mi no ta, mi no ta, mi no, mi no por. Bo ta mira mehoransa ei? No, bo ta mi no ta mira. Anto e problema ta despues di dies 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 ku e e adaptashon di e e e e sèn, dus e bo salaris, tur kos a bira bai un voorbeeld. Si bo tabata gana. Mil florin. Mil florin, nan no hasi, nan no hasi e mil dòler. No. Ya? Dus e ora nan a adapt'é di tal forma ku mil florin ta bira sinku shen sesenta dòler. Sí. Na modo di papia. Sí. Pero e konsumidó, e e komestibel si ta subi, e gasolin ta subi, e koriente ta subi, anto esei ta lokual ku ta hinka e pueblo den un problema. Ya esei ta hinka e pueblo den un problema ku e pueblo no por kumpli ku su debernan pa asina e por tin un bida stabil te ora Filipino a bolbe yega. Mas ainda, atrobe mi ta bolbe trese dilanti, e pober ku ta kobra e e tiki AOV ei, kon e ta biba? Kon e ta biba? Awor, mi ta parti Hulanda, Mi ta kai bou di konstitushon hulandes, mi gobièrnu ta gobièrnu hulandes, Mi representashon ta gobier ta Tweede ku Eerste Kamer. Abo por komprondé dikon Hulanda te ainda no ke yega na tuma e desishon pa stipulá un mínimo sosial kaminda nos tur por biba na manera desente, esei ta un. Di dos, pa ku esei tambe nifiká, por ehèmpel na Hulanda un un hende ku ta kobra penshon di behes ta igual ku e mínimo loon ku ta eksistí na Hulanda. Mi ta bisa ku nos mester ta igual, pero e e idea, e efekto pa kita e pobresa, so ke ta bai nos tin 40% di hende ku ta biba den pobresa. Bo por saka foto di kon Hulanda ta keda drei rondó di e e e e baria aki? Si, wak, anda, mi ta mi ta mi ta kere saka afó, bo no por saka afó, pero mi ta kere bo por ongeveer pensa tòg si. Pasobra bo ta papia, mi ta kòrta bo la pa pa hasié kompleto, bo ta bisa hulandes ta un hende ku ta gusta traha ku sifra. Korekto. Oke, a sali un rapòrt ku nos mes a traha, Nibud, nan gust'é. E traha ora sali un rapòrt ku nan mes a traha, Regioplan, ku ta bisa mes kos ku Nibud. Defensor di pueblo ta bisa no por mas asina aki. Colegio di Derechonan Humano ta bisa no por ke pobresa aki. Organisacionnan social na Boneiru manera Unkobon ta mustra ku no por. Sindikalismo ta mustra ku no por. Doño di trabounan a yega na konsiensia ku no por, ku nan mes a bin ku un proposishon pa suba subi sueldo minimo ku 10% tur aña te na aña 2024 pa e subi 40%. Pero otro banda bo a caba bis'é awor e costo di bida ta sigui bai sky high ta manera carga awa y bo laman den un macutu di cabana. Keme awor mi pregunta ta bo ta bibo mi bek, bo ta kere cu ta falta di boluntad pa malu? Kico bo ta kere dicon Hulanda no ke haci asina cu nos ta parti dje? Nos ta papiando di cuatro hende. Corecto, corecto, corecto. Mi ta kere Hulanda ta usa estrategia, nan ta primi di tur manera te na ultimo pa wak toch cu nan por mantene esey pa esey no yega na vigor. Atrobe. Of nan ta mir'el ku por ta mira robes, ku na Hulanda bo ta paga belasting riba tur kos. Anto aki nan no, supuestamente bo no ta paga belasting riba hopi kos, ma bo ta paga Tur kos. Nan ta muri papia. Nos tin ABB. Si, korekto. Pero ki ta pasa ta ku atrobe e adaptashon di pa ku e parti ei, mi ta kere ku si e mester bini. E mester bini. Si bo ke mira un kambio pa ku e e isla, pa ku su hendenan, anto mi ta kere e mester bini. Kon e ta bai bini? Mi ta kere esei nos tin ku bai wak konhuntamente kon nos ta bai hasié, pasobra no ta asina ku nos ta sigui permití tipo di kosnan asina ku ta trese. Bo ta sintié komo diskriminashon? Mi ta sintié komo diskriminashon. Mi ta sintié. Pasobra bo tin mes un pasport hulandes. Sí, korekto. Mi ta sintié, mi ta sintié, anto esei mi ta kere. Ta ei ta kaminda ku nos tin ku nos tin ku yega pa nos mustra Hulanda tende e kos aki ta manera ku abo ta mir'é pasobra nos pueblo ta sufri anto nos ke mira nos pueblo riba un nivel dus esei nos tin ku hasi pero atrobe ta konhuntamente nos tin ku hasié. No, no, mi ta komprende konhuntamente. Ya. Pero bo ta kere ku sindikalismo tin un ròl aden? Mi ta kere ku sindikalismo mester por hasi algu. Mi ta kere ku sindikalismo mester por hasi algu pasobra asina ki wak e ta un e ta e ta atrobe e forsa e forsa di sindikalismo mi ta kere nos lo por logra hopi pero atrobe tur hende ta riba mester ta riba mesun liña. Mi ta bay habri telefon e nan ku yama ku mi tin un pregunta basta klasiko ku bo. 12 mil trahadó nos merkado laboral ta. Tur e sindikatonan na Boneiru ta representá 2000. Tin 10 mil ta kana afó ku no ta organisá. Bo purba saka afó ta dikon? No kontest'é, nos tene e yamada. Oyente bo ta liña. Nochi. Bye bye. Bernard Lantuir. Tin un kos ku ta preokupá mi masha hopi aki na Boneiru. Mi ta sinti ku tin sierto sindikalismonan ku ta lèn na banda di gobièrnu i tambe nan ta lèn na banda di komersiantenan grandi. Antobra Bernard bo a trese un bon punto dilanti ku e florin a bira dòlar, pero e preisi di e trahadónan No a bira na dòlar. El a keda e mesun sinku florin, sinku bintisinku te sinku sinkuenta. Awor mi ta puntra, ken mester kambia e lei ei i hisa e sueldo pa e trahadónan? Mi kier a tende un kontesta di bo Bernard, si ku tin sendekalista ta lèn na banda di gobièrnu i tambe e komersiantenan, si òf nò? I dikon nan no ta hisa salaris? Pasobra bo mes a kaba bisa awor ei ku e kosto di bida subi drástikamente. Masha danki, mi ta duna oportunidat na otronan. Danki, Ibi. Bo kier a kontestá? Sí, sí. Na primer lugar mi kier a yama, saluda Ibi, naturalmente un bon amigo. Wak, mi ta kere ku si tin sindikatonan ku ta lèn na fabor di doñonan di trabou òf di gobièrnu esei ami no por, mi no por papia pa esei pasobra Nos sigur sigur nos no ta drei asina, dus mi no por papia pa otro sindikatonan si nan ta hasiendo si ni no. Pa ku e e kambio e kambio mi ta mi ta kere ku e kambio di salaris pa ku trahadónan ya esei mi ta kere ta na kada doño di trabou pa nan por laga nos bisa adaptá esei pa ku e trahadónan bèrdat e kosto di bida e konsumidó ta paga hopi sèn mi ta kere esei ta kai bou parti di gobièrnu ku mester tin mas bista pa ku esei atrobe for di prinsipio ora mi a kuminsá trese e punto aki dilanti mi a bisa mi no sa si tin kòntròl ni si ni no na tur e establesimentunan ku bo ta drenta hasi kompra tur dia. Cual cu ta pa consumidornan. Dus mi ta kere mester bin un control pa cu esey paso si no op gegeven moment ta gewoon tur comerciante ta wheel and deal manera nan ta bon pone prijs y ta berdad paso tin caminda bo ta drenta un ehemplo mi ta duna bo ta un bleki swan pa cuater dollar kinan y nan bo ta bira en el por ta pa shete dollar con por ta posibel anto e ora no tin control. Oyente bo ta liña ta ten ke ta haci pregunta e subimento di sueldo minimo. Ya papia bo. Sí, bon tardi nochi, kon bai? Ta ku Eddie. Bernard kon ta ku bo? Saludos Eddie, kon ta bai? Omo, bo sa kiko no? Mi a yama no paso mi a sinta ku un deleite skucha kon bo ta traha, kon bo ta papia, bo forma di papia ta korekto, bo no ta hakel, bo ta ey sigui asina brother, bo ta tremendo, bo ta un tremendo speaker pa mi. I bo kosnan ku bo ta trese dilanti ta Bon acepta. Dal bai asina bro. Sigui asina. Sí. Cortico, e sueldo minimo pa ley ta wordo stipula door di Minister di Asuntonan Social. Salario di trahador, si e ta mas cu minimo loon, ta negociacion di cao of acuerdo entre duñador di trabou y su trahador. Mi ta interumpi un rato tambe, ta di ta coincidencia, pero mi si hacié, net a su programa di sindicalismo, nos a caba haya triste noticia cu señor Lang Stasi, un sindicalista di prome ora, a fayesé. Ya nos Lang tabata un dje pioneronan den sindikalismo den AGPW. No mas ku djaluna nos a forma un grupo di sindikalistanan a bishit'é na su kama di malesa. Awor aki ta drenta e notisia ku el a fayesé. Mi kier a desea Yeta su kasá, su yunan tur, Robby, Lala, e otro ruman Ochi, Julio, Richard, hopi forsa. Un pali hòmber. Un bon amigu ku nos a sera ku otro den ultimo tempu, pero ya, Dios a a disidí di tum'é, ke su alma sosegá na pas. Sí, dus esei mi ta spera ku Ibi a komprendé. Oyente, bo ta liña. Rudy Karje, Ai, mi ker a puntra no ki posibilidat tin ku taxinan tambe por forma na AFVW? Ki posibilidat pa nan forma na AFVW? Sí, pa no bira miembro. Ok. Tin dos, di dos forma. Si bo ta traha den un kompania, bo por forma, bira miembro di AFVW òf kualke otro sindikato kolektivamente. Dus bo ta haña bo lista di miembresia i nan ta firma bira miembro. Esei ta un. E otro forma ta, dor ku AFVW tin e karakter di ta un federashon, bo por bira miembro individual. Esei ta nifiká ku bo ta paga mesun kontribushon, AFVW ta duna bo tur e servisionan ku lo e duna na kualke otro trahadó, pero pa bo haña e servisionan korekto bo mester tin por lo ménos un aña komo miembro di AFVW komo tal. Pero lo mi trese AFVW tambe den den programa, nos ta bay traha un programa di radial di vakbond. Entonces bo por bira miembro kolektivamente komo grupo, Di trahadó, pero por bibra miembro tambe individual, como persona. Bai, bo tin cu bai pasa na cas sindical cu ta habri sigur mi tur dia meinta sigur atardi y bo ta haña un hende ei den. So tin tres sindicato ei den awor aki, tin AFBW, tin polis, tin Simabo y Usibo tambe tin su oficina ei den. Oyente bo ta liña. Bon tardi, Bernard. Bon tardi. Nochi. Mi mi ta dirigi e. Loke ku mi tin na mi kurason tin na anochi. Si. Mi ke un si e por duna un idea òf un kontesta. Ta lo siguiente, Bernard sa di e kaso aki. Nos ta algun trahadó di prizòn. Di prizòn? Sí, di tempu di Antillas. Anto ora ku nos a pasa over na dies dies dies, Tur e dependencianan di Antillas cu tabata cay bou di Antillas, tur e hendenan ei haña un suma di placa cu nos tabata tin na Corsou cu nan a manda. Anto nos so di prison no haña e cen. Awor cu nos a bay reclama, nan ta bisa no, e cos a verval, nos tin derecho riba esey, pero ata pa paga e otronan. El a verjaar, nan a bisa el a verval, el a verjaar. El a verjaar, pero mester tin un beschikking of un besluit a bisa esey of no? Mi ta bay, bo ta scucha, bo ta scucha den radio? Sí, mi ta scucha den radio. Ok. Ta un problema serio, mi tambe conoci hende ta acerca bo san so tin mas caminda tambe cu ta tuma lugar. Mi ke pa tur hende, esey atrobe ta educacion, formacion di hende cu un sindicato tambe tin deber di splica su hende. Ley ta complica. Lei ta proteha bo, pero tin bia lei ta kibra bo tambe. Den lei ta para ku si bo doño trabou debe bo salario òf den e kas aki un sèn ka bini, bo ku e debe mester sòru pa kada bia ke no paga bo tur añ rekord'é ke debe bo. Si bo no rekord'é, e lei ta bisa si despues sinku añ ku bo no a bisa nada, Eigenlijk bo a acepta e situacion manera e ta, entonces nan ta usa e palabra verjaar. Den belasting ta mesco, mi ta dreia bo. P'esey belasting tur aña ta manda aanmaning pa bo, pasobra si e keda sin manda aanmaning, anto cinco aña pasa e no por cobra bo e belasting mas. Loke a pasa den e caso di e compañeronan di prison cu mi sa, tabata pa mi dos cos. E persona mes ku a haña su beskeke kisas no tabata atento pa kada bia hasié, mi ta kulp'é, pero si e tabata afiliá na un bond, e bond dje tempu e ka negoshá tur e traspaso aki, na mi pareser mester atrobe mester tabata mas alerta pa yuda su membresia, por ehèmpel ku un karta standaard ku tur promé yanüari Ta e e aña so bo ta cambia. Ta drai bira drai puntuacionnan bo sa bo sa sèn no. Ok, prome januari 2011 mi ta cambia awo na prome januari 2012 mand'é den. Des ora nunca lo a fallar. O abo ta ba sinta na mesa si bo mete mesun motibo e na usa. Pero bo bo conteste laga nos tende oyendo. Oyendo bo ta liña. Nochi bon tardi. Bon tardi. Bon tardi ku bo invitado tende ki mi no a haña chance di tende e programa kompleto pero mi sa ke ta bai over di sindikato. Si. Anto ami ke fasi un pregunta, ki dia e manifestashon ku nos tin ku buta pa buta Hulanda na altura ku nos ta kansa ku e situashon ku e gobièrnu korupto habusador aki, ki dia? Ok. Tin fecha buta a te seni ke tende wor aki. Felis atardi. Bo tardi. O ke kontesté ami por kontesté masha fásil. Wak, mi ta kere pa manifestashon, klaro, wak, nos nos komo sindikato ta pará semper pa in laat nos bisa kosnan ku na su lugá no ta no ta kanda manera debe ser. Pa e parti manifestashon mi ta mi mi por bisa ku mi no ke bai muchu den detaye pero nos ta bezig ta preparando pa sierto kosnan i ku muy probablemente tur hende lo bai tuma nota di dje. Nan bisa e bisa guera anunsiá ta guera pèrdí. Sí, korekto. Abo loke mas splika bo kompañero ta un kompañero di trabou. Sí. E parti ei eigenlijk pa ku e e traspaso di dies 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 ku e montante di sèn ku a bini di Hulanda ku Kòrsou a manda ku e tabata destiná pa wòrdu repartí den e personanan konserní, esei ta bèrdat. E informashon Ku lokual ta bisa ku e parti verjaring ku bo mester keda reageer si no bo ta ña bo ku e parti e ta e ta kom en ku e ta wòrdu verjaar. Pero atrobe e sistema kon e kos a bai no a kana bon si. Dikon? Pasobra e personanan ei ku tabata laat nos bisa e trahadornan di. A bini remarke pa haña sèn. A bini remarke pa haña e sèn òf e montante ku kada ken mester a haña no a wòrdu informá di tal forma ku hende nan tabata sa. Dus ei no e problema ta. Ma como yo? Ya, paso a bin comprende cu ta den corant supuestamente nan a saca un un relato pa notifica hendenan cu por fabor reageer riba riba pa esunnan cu tin derecho riba dje reageer, pero si hende no ta lesa corant awo, nan bo di papia. No tin un otro forma ku por ku por anto wak e. Ami ta e vakbond. Sorry ku mi ta bis'é mi mes ta sindikato mi ta e vakbond tabatin un trabou mi sa ta ken tabata vakbond e tempu ei pero ta un trabou di tene a sali un kos aki ku ta regarda mi miembronan rumannan abo ta kai bo dje koki si bo ta kai bin bin inskribí bo Pero no. hende tur e kada hende individual tabatin un landbesluit tambe. A pa kolmo. Pa kolmo los kolmo dus e ora ei e por a wòrdu kontrolá di tal manera ku Bo sa precies ken tin ta come e aanmerking pa haña y ki montante tin cu haña. Dus ta naturalmente ta na conveniencia di e di e Doño trabou e doño trabou na e momento ey pa wak si nan ta reageer. Pasobra esey ta e strategia cu nan ta usa pa wak si hende ta reageer si of no. Si no e coy nan ta bay usa como verjaring. Anto esey mi ta haña cu ta un abuso pasobra el a wordo destina pa e personanan concerni, dus ami ta bisa cu e hende mester haña su cen. Unda e cen ta? Ok. Unda e cen a bay? Pero e pregunta hopi bunita, pasobra e pregunta di meneer nos a spliké. E situacion pa bo sa el a caba? Naturalmente cu no. Ok, pero ta bon pa e meneer. Naturalmente cu no. Nos, e no a caba pasobra henter henter e proceso no a bay bon. Mi mi compañero of colega Humphrey sa tambe ki nos ta bezig kuné awor aki. Nos ta dal un stap mas leu. Dus mi ta spera ku laat nos bisa mas pronto posibel. Nos no ta laga e drumi. No paso Anto basá riba e hecho ku e prosedura tabata robes. Tabata robes. E sèn, bli? Kuminsá di nobo. Si. Kuminsá e prosedura di nobo. Mester kuminsá di nobo, klaro. No perhudiká pasobra e sèn t'ei. Si. I mi mi por hasta riska bisa tambe ku nos a sinta ku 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 señor Helmond na mesa. Nos a trese e problemátika aki dilanti, kaminda señor Helmond a duna di konosé ku p'e e kos ei e no ta bai traha riba dje, anto esei mi aña masha baho di señor Helmond, pasobra bo no komo komo Rijksvertegenwoordiger, hefe di RCN, bo no por trese tipo di ekspreshonnan asina dilanti, kaminda dikon bo no ta bisa ban wak kiko nos lo por hasi, kiko na unda kos a bai robes, anto kiko nos lo por solushoná pa tòg. Wak hendenan aki por logra logra yega na e montante ku nan tin ku Sí, yega na paso dje. tur hende sa, tur hende dos plaka si sinti sa ku e koi dies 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 ta un ko bruá, un ko purá purá pa hacié ku ta no bosnan so hopi otro el a perhudiká. Korekto. Tin un meteorologista tin diskuti awe tampoco e ta kla. Nos a hasta bai figure out ku supuestamente no tabatin un beschikking e tempu ei. Sí. Dus nu hende no sa kon henter e asuntu ei a bai atrobe el a bai manera a bisa. Bruá. Bruá. Dus atrobe e hende e trahadó no tin kulpa ku e kos a bai asina. No tin kulpa. Dus mi ta kere mester hasi algu riba dje. Promé ku nos a yama ta bisa awo 12.000 hende ta traha, 2.000 ta miembro di sindikato, 10.000 ta kana rònt desorganisá. Un hende a yama bisa e ke organisá. Futuro sindikalismo ta trahadó. No ta direktiva. Direktiva bo paña sinku hende traha, pero fundeshi pa sindikalismo keda eksistí pa ke tin bos ta hende mester yega seka, join. Kon bo ta kere kiko mester hasi pa hendenan bira konsiente ku ser den un organisashon bo ta muchu mas fuerte ku kana lòs lòs manera. Ya, mi ta kere komo forsa sindikal nos mester tin un forma ku nos por motivá esei. Motiv'é den su totalidat naturalmente pa hendenan bira konsiente, anto pa nan por mira e forsa sindikal. Pasobra hopi hende no ta realisá ki balor i ki forsa un un sindikato tin. Un sindikato tin asina tantu forsa ku por pone, laga nos bisa, laga nos usa asina aki ekspreshon makaku balia. Pasobra atrobe doño trabounan tin sia doño trabounan no ta respetá sindikato. Pasobra nan ta pasobra nan tin forsa di trahadornan tras. Korekto. Pero atrobe konhuntamente nos tin ku yega einan pa asina implantá e forsa sindikal na kada doño di trabou pa asina ei por tin rèspèt pa un sindikato pasobra e sindikato t'ei pa su pa su trahadornan. Pa no trapa derecho di kada trahadó individual, sino pa tre pa mantené tur kos riba un liña. Pasobra ta bisa nos ta para p'e. Ya? Anto obra manera un lema ku semper mi bin ta mi bin ta usa, pa bo ta un bon sindikalista, ya, bo mester ta un bon un negoshadó. Si bo no por ta un bon negoshadó, bo no por ta un bon sindikalista. Esei ta mi lema. Ke mensahe nos ta yama bo danki. Nos ta desea bo éxito komo un dje hóbennan. Mi ta spera ku lo bo ta ehèmpel awe i lo bo a kontagiá mas hóbennan ku ta skucha hóbennan trahadó pa nan buska e kaminda i join, forma nan mes i tambe bay yuda karga sindikalismo na Boneiru. Sigur ku si. Masha masha danki. Danki. Mañan den nos programa nos lo tin Ernst de la Noy ku nos ta e papia di piska bon. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana.